hkalup makam, KBC a makam a majaw anhte gaw dai ni rawt jat galu kaba wa ai ngu ai hpe gaw, kadai mung anhte n lu nyet ai. Rai tingkaw gaw, 81 ni gaw, Chyum jawng camping sa ai shaloi, kachyi sha re mare mung, masha mung nau n law ai, nawku mung, dai hku. Rai tim ya, sa ai shaloi gaw, mau na zawn rai i. Ndai ni mahkra gaw, ndai tingkaw bu hpung masha ni ning hku galu kaba wa ai, myi hte mu lu ai, ya wenyi lam hte gade kung kaba wa ngu lata amu hpe yu ra nga. Ndai zawn e nawku htingnu ni gaw gap ai i. Ndai ni gaw anhte a makam a majaw kaba wa re, hpaji a majaw n re yaw, ja gumhpraw a majaw n re, anhte a makam a majaw re, ngu ai lam hpe ngai tsun mayu hku re. Anhte KBC hpung masha ni hpe galu kaba wa shangun ai makam gaw, hkalup Hkristan makam npawt nhpang lawm ai hte, hkalup makam a laklai ai shai ai makam lam ni a majaw re hpe n mai nyet kau ai, anhte galoi n mai nyet ai. Anhte KBC ni bawng ring wa, ning rai mungkan hta ja wa ai ndai gaw, anhte kaji kawa ni htawng kau da ai, sasana sara ni jahkrat li bang kau da ai, hkalup makam, KBC hkalup makam hkridun, Karai Masa a majaw anhte galu kaba wa re ngu ai lam gaw anhte galoi mung n mai malap ai i, anhte kaba wa ding yang re. Bai na ndai, anhte a Karai Masa gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai hkalup makam masham hte hkum dingnum bawng ring kaba wa ai lam rai nga ai. Dai gaw, Hkristu hta e, Hkristu hta hkalup makam masham hte kaba wa ai lam rai nga ai. Anhte hpe galu kaba wa shangun ai hkalup makam gade rai nga ai hpe sharin hkaja la ra ai. Rai timung, ya tsaban 21 du ai shaloi gaw, anhte galu kaba ai lam gaw ding yang re, rai timung, ndai anhte a jaw ja 150 ning du ai hte, tsaban 21 de shang ai shaloi ngai maram ai gaw, anhte nawku hpung ni hta e ndai makam kayau ai lam ni byin wa ai, Karai Masa kayau ai, KBC a Karai Masa n re ai kayau ai, bai na KBC a makam n re ai kayau ai lam ni, grau na gaw Chyum laika hpe nau n kam wa ai. Chyum laika hpe nau n kam wa ai gaw, hpung sara ni lawm ai. Hpung sara ni Chyum laika hpe n kam ai. Ngai ya KBC kaw yu ai shaloi, dai hte yawng wa, Chyum laika hpe ahpa atang sha tsun ai, Chyum laika hpe shi ngu ai maga de kayin ai, KBC gara hku re ai ngu n chye ai. KBC hpung woi ai, gara hku woi ai ngu ai, church polity, dai hpe shi n yu ai. Shi hti la lu, sharin la lu ai hte, saya daba ni daja, dai hku woi ai. Shaloi gaw hpung ni hta e shuk shak ai lam gaw byin hpang ai hku rai nga. Moi anhte sara nnan galaw ai ten hta gaw, madung hpung hta lai nna, hpa shuk shak ai lam n nga ai. Ya ngai maram ai shaloi, madung hpung gaw KBC a ndai makam hpe shanhte maga ai kaw na dinglai mat ai. Dai ten hta e KBC gaw kasa hpawng n nga shi ai, EC hpawng sha nga ai. Dai ten hta ndai, ya na anhte di hkrang ngu ai, si de garai n lu du ai, di hkrang hpe shachyen ai gaw, ning ra mat ai majaw, di hkrang gaw, ndai gaw ecumenical gaw lawm sai majaw, liberal re ngu ai hpe ning hkap ai hta shanhte loi lai mat ai i. Dai ten na ndai kanu num hpaji ninghkring ni gaw, KBC a makam hpe ning hkap ai. KBC gaw n rai de rai wa nga ai i, hpaji kaba ai ni yawng KBC kanu num ni woi awn na, di hkrang gaw liberal rai wa nga ai, nga na shanhte ning hkap ai. Ya dai ni tsaban 21 du ai shaloi, kanu num law law gaw, KBC a makam hpe hpya mayu wa. Hpya mayu ngu gaw liberal nsen ni grai shapru ai i, dai baw, Gentile hkrai kasik. Moi na hpaji chye ai ni gaw, KBC a makam hpe shanhte maga ai. Dai hku nga ai, dai hku shuk wa ai. Shuk wa ai shaloi gaw, hpung masha ni, sara ni mung n hkrum ai. Ya ngai lakjet ni law law madat yu ai. Ya na ndai PhD lu ai ni langai hte langai tsun ai, shanhte mung n hkrum ai. Ya anhte hkrum ai langai gaw hpa baw, Chyum laika tsun ai ni gaw hkrum taw nga. Chyum laika hpe madung tawn ai hpung sara ni, magam gun ni gaw hkrum taw nga. Chyum laika hpe hpaji hku dinglun ai. Ya gaw dai 150 ning du wa shaloi gaw ndai ni kayau ai. Dai hpe anhte hpung masha ni dum ra. Ndai daram galu kaba wa kaw na, ya gaw hpung ni bra nna ginjang ni grai pru wa. Dai, amyu myu, amyu myu, dai gaw, yawng ra ai rai nga, Chyum laika hpe kam ai lam tang n du wa shaloi, ndai hku byin ai, ngai gaw dai hku mu ai. Dai majaw anhte gaw dai makam masham ngu ai hte kaba wa ga ngu ai gaw, hpa baw hpe tsun mayu i nga jang gaw, Chyum laika makam masham ngu ai gaw, gara kaw na sa i ngu jang gaw, Karai Kasang hpe kam ai kaw na sa, Karai Kasang hpe kam na hpa baw kaw madung ai Karai Kasang a ga. Karai Kasang a ga hpe na na kam ai dai hpe makam masham ngu ai. Makam masham rawng ai ngu ai gaw, Karai Kasang a Chyum laika mungga hpe ka da ai hpe hti nna, na la nna kamsham ai. Bai na tatut hkan sa dai hpe makam masham ngu ai re. Makam masham rawng ai ngu ai gaw, Karai Kasang machye machyang kaba ai hpe tsun ai n re. Galaw lu ai magam bungli marai hpe tsun ai n re, Karai Kasang hpa baw tsun ai ngu ai hpe na la nna, hkap la nna kamsham ai. Kamsham na dai hku asak hkrung ai, dai hpe makam masham ngu ai re i. Dai majaw makam masham rawng ai ngu ai gaw, Chyum mungga hpe kamsham ai. Ndai hku tsun wa, Karai Kasang ga n na yang, anhte gara hku mung n mai, Karai Kasang hpe n mai kam ai. Anhte kaji kawa ni hkalup hkam ai marai sanit, moi kaw na nga ai re le. Rai timung, Karai Kasang a kabu gara shiga, sasana sara ni sa tsun dan ai shaloi she, dai hpe kam nna, hkalup hkam nna, KBC ngu ai byin wa, makam byin wa. Dai majaw Chyum laika hpe n kam ai masha gaw, makam masham rawng ai, ngu ai n nga. Chyum laika, Karai Kasang nga ai, ngu ai gaw, nat pyi chye ai da. Rai timung, nat gaw Karai Kasang hpe n kam ai. Dai majaw shi gaw Karai Kasang hpe kamsham ai wa n re. Karai Kasang nga ai ngu ai hta, Karai Kasang hpa tsun ai ngu ai hpe hkap la kamsham ai masha, hkan sa ai masha hpe makam masham rawng. Anhte kaji kawa ni bai myit yu ga i, ndai marai sanit hkalup hkam ai. Karai Kasang a kabu gara shiga hpe na la nna, shanhte prat tup tup tsawra ai, myit grai dun ai, nat jaw htung hpe kabai kau ai. Dai ram tsun ra hku rau, makam masham ngu ai gaw Karai Kasang a ga na jang, Karai Kasang hte n seng ai mungkan lai mahkra kabai kau lu ra. Abraham gaw Karai Kasang shi hpe shaga ai. Shaga ai shaloi shi hpa re n chye ai. Rai timung, Karai Kasang gara hku tsun yang, gara hku galaw ai, gara hku galaw ai, dai hpe makam masham a kaji kawa ngu na tsun ai. Dai majaw makam masham ngu ai gaw, hkalup makam masham ngu gaw, anhte na la ai, chye da ai, dai hte, dai re, chye ai, na la ai hpe kam na tatut asak hkrung ai. Dai wa dai ni anhte KBC kaba shangun ai gaw, Kachin Baptist, ndai KBC makam hkridun hpe kamsham na hkan galaw ai majaw rawt ai she re i. Kaga ni mung yawng Chyum laika lang ai sha re, rai timung anhte hte n bung ai. Dai hpe tsun mayu ai ni, dai majaw makam masham ngu ai gaw, Chyum laika hpe kamsham ai. Chyum laika gaw gade na ga re, Karai Kasang a ga re. Karai Kasang ga n shaga ai gaw, makam masham gara hku mung n mai nga ai. Roma laika daw kaba 10 gaw anhte mu lu ai. N na lu yang gara hku kam la i? Na ai majaw kam ai sha re. Dai ni anhte hpung masha dai Karai Kasang mungga kaw nga ai sha re. Kaga hpa hte mung n seng ai i? Dai hpe makam masham. Dai majaw, dai ni ngai aja wa tsun mayu gaw, KBC makam masham ngu gaw, Chyum laika makam masham re. Chyum laika gaw Karai Kasang hpe, Karai Kasang a ga hpe hkap la ai, dai hpe mahtang ngu ai re. Dai majaw, hkalup makam ngu gaw, Chyum laika makam re. KBC makam gaw, Chyum laika makam re. Dai hpe ngai loi mi tang madun mat wa na i? Yang gaw, ya anhte lawu de mu lai. Hkalup hpung gaw jaw ai hte kaja ai Hkristan makam hpung langai mi re. Tinang a shanglawm ai nawku hpung gaw, kaja ai, n kaja ai, reng ai, n reng ai hpe chye ra ai. Ngai gaw chye ai. Dai majaw ngai gaw nye makam, hkalup KBC makam hpe shareng ai. Ngai gaw, makam hpe makawp maga ai kaw n-gun dat ai. Ngai na nsen gaw dai hku re. Ndai Chyum ninghkring langai mi tsun ai gaw, makam masham sharin ya ai hta, jaw ai makam masham hpe makawp maga ai protection ngu na tsun ai. Protection gaw grau na manu madat ai. Dai ni anhte hpung masha ni law law wa makam masha, ndai makam masham ngu gaw aten na ai shaloi yawm wa. Ya anhte kaji ai ten kaw na KBC a makam ni gaw loi loi yawm wa i? Yawm wa ai, dai hku paw wa ai. Shi kadai wa mi, liberal theology n hkan timung yawm wa ai, decline byin ai. Grau na anhte laika ni hpe hkaja ai shaloi, nawku hpung langai mi gaw 100 ning hte 150 ning du ai shaloi, decline byin ai, yawm wa ai. Garai dai hku yawm wa, yawm wa ngu gaw, ndai ja gumhpraw yawm wa n re. Ndai Chyum laika hpe kam ai lam, Chyum laika kaw na mahtai la ai lam ni yawm wa na, mungkan maga de rai yawm wa, dai hku yawm wa. Dai hpe decline ngu ai tsun ai i, yawm wa. Rai timung, makam masham langai mi gaw, ndai gaw ga de byep rai na, hten ai gaw n nga. Dai majaw ngai gaw tsun ai, KBC gaw hpa la hpa n nang hkra hten na gaw n re, rai timung, yawm wa. Yawm wa ngu masha ni a akyang ni, masha ni a myit jasat ni, yawng yawm wa. Ndai makam masham gaw zigzag, ndai hku lung wa yu wa, grai yu wa ai nga jang bai lung na. Ya anhte sadi ra gaw KBC gaw 150 rai sai, yawm wa ai kumla ni, anhte dingla ni yu yang gaw grai mu taw ai. Dai majaw anhte tsun ai. Ngai gaw ndai makam masham hte seng na mung, zuphpawng hkan, kasa hpawng, KBC zuphpawng hkan mung ngai gaw n shaga, hpa majaw nga yang naw maram ai. Nye na service 40 ning du ai shaloi she ngai gaw, jaw n jaw hpe ngai maram ngut nna she tsun ai. Nkau mi gaw sara tai ai hte zuphpawng kaw, mawa sut chye grai tsun ai. Masha gaw makam masham maram ra, hpa majaw hkrat wa ai. Hkrat wa ngu gaw nsen ngoi ai baw n re. Wenyi maga de hkrat wa ai. N hta n hpra myit ni n rawng wa ai. Ga law ga la law wa ai, nawku hpung gaw shai wa bra wa, lam lam wa ai. Ya nanhte hpung masha ni gaw hpa majaw gaw agung alau ngu n re, Karai masha ni, ndai anhte a makam masham hpe shayawm ai Karai masha ni lawt lawt shang wa i? Leng leng tsun ga nga jang gaw, liberal e. Chyum laika hpe n kam ai ni, liberal ngu gaw Chyum laika n kam ai gaw. Shi gaw Chyum laika hpe text hku sha lak ai, n kam ai. Na, nanhte shada, ngai gaw, ngai Chyum Jawng kaw, anhte liberal theology ni sharin ai, ngai hkaja, ngai shinggan de laika hti yu shaloi, liberal ngu ai gaw, Chyum laika n kam ai. Chyum laika hpe manu shayawm ai. Chyum laika gaw dai hku nga timung, dai hku mung mai ai, koi ai, law wa ai. Dai shaloi makam masham gaw yawm wa. America mung dai hku re. Anhte hkalup hpung ginjaw ni dai hku yawm mat ai. Ya ndai England kaw mung, nawku jawng ni club hpe dut ya wa. Dai shaloi ndai shanhte a wunji ndai property ngu ai, shanhte a sut rai committee, wunji wa gaw, dai nawku jawng ngu na masat da sai hpe ngai mari la. Ndai club party poi galaw na gaw n lu galaw ai. Ya anhte dai gaw gara hku mung n mai kam ai lai i? America gaw byin taw ai lai i? Anhte hkalup, anhte nan, nanhte matut nga ai hkalup hpung ni dai hku byin taw, ya England hkan byin taw ai. Nawku jawng hpe club shatai na, စီးပွားရေး galaw na. Anhte ndai zawn e nawku jawng gaw, tsa seng tai wa na ngu ai gaw, nanhte tingkawk bu ni myit yu ai i, anhte machyin a ginwa ni kadai n myit ai gaw, rai timung, makam masham yawm wa jang byin wa ai, England ni ya byin taw nga sai. Mari na, htingting na da. Ndai ni gaw makam masham yawm wa rai ga, ya anhte gaw gaw gap ding yang naw re, rai timung, anhte dai hpe sadi ra lam tsun mayu hku re. Dai majaw, Chyum ngai gaw KBC makam masham ngu gaw, Chyum laika makam masham sha re. A lak lak lai lai n re i, Chyum laika hpe anhte gara hku kam ai ngu ai hta hkan ai i. Dai majaw, Chyum laika makam masham gaw, dai kaw rawng ai kasi ngai Abraham, Noa, Noa gaw jan chying chying nga gaw sanghpaw li gap ai. Ya na prat na gaw, nda mahpyin ai gaw, ndai zawn re kaning rai na marang htu na i, n mai byin ai, Hebru jang jan chying chying rai. Rai timung, Karai Kasang a ga madat ai, madat ai majaw shi galaw ai, dai majaw shi lawt lu ai. Makam masham ngu ai gaw, n nga ai hpe nga ai, n byin ai hpe byin na re ngu ai, ndai re ai da. Dai ni anhte KBC a makam masham gaw dai rai nga, dai majaw tinang kam ai makam hte nat jaw hpe tawn da nna, ndai sasana sara ni sa tsun ai hpe kam ai, dai hpe KBC makam ngu ai re. Rai sa rai jang gaw, Chyum laika, ndai anhte a makam gaw jaw ai ngu na, ya ndai mungkan hta e study galaw ai ni nga ai. Ndai Richard W. DeHaan ngu ai wa, booklet kachyi sha re, How to Recognize a Good Church ngu na tsun ai. Nawku hpung kaja ngu ai, jaw ai ngu ai hpe, gara hku masat na ngu ai shaloi, shi ndai de ngai ka jahkrat da, Chyum laika. Chyum laika hpe gara hku kam ai ngu ai hta, ndai hku kam ai ni gaw nawku kaja rai sai. Dai majaw ngai ka jahkrat da, anhte KBC gaw ndai Chyum laika hte seng na, ndai hku kam ai re majaw, anhte na gaw a good church, anhte na kaja ai. Dai majaw ngai gaw KBC kaja sha tsun ai. KBC nawku hpung kaja hpa majaw anhte Chyum laika kaw tsun da ai, lawu de nanhte hti la i? Chyum laika hte seng ai, Chyoi pra ai Chyum lai, Wenyi shung na ka da ai re. Ya liberal, ya na prat dep ai ni, Wenyi shung ai ni, just ordinary book da i? KBC gaw tsun nga sai rau, Chyum laika gaw Yuda masha ni a maumwi mausa buk sha re. Rai timung, ngai kam ai gaw, ndai gaw Karai Kasang a, anhte KBC a kanu kawa ni, kaji kawa ni, ngai hpe Chyum laika sharin ai sara ni, ngai hpe bungli sharin ai sara ni kam ai gaw, KBC kam ai, Chyum laika gaw Karai Kasang a Wenyi shung ya na, ka da ai Karai Kasang a mungga re. Shanhte n kam ai. Special inspirations a masi bu, n mai byin ai. Dai majaw, chyum ndai KBC makam hpe jahten na matu, hpa baw shawng galaw i, Chyum laika hpe manu shayawm ai, chye na shut ai baw grai tsun ai. Yaw, ndai gaw anhte sadi ra ai lam rai. Ya KBC gaw tsun nga sai law, Chyum laika gaw yu yu Chyum laika she re, maumwi, Yuda ni a maumwi mausa re. Ordinary book. Dai hpe hkap la jang gaw, nanhte buga hpung masha ni gaw, krung de hkrat na lam sha re. Bai na hpa tsun ai, Paul is not Jesus. Pawlu gaw Yesu n re majaw, Pawlu laika gaw, Chyum laika gaw, authentic n byin ai, shi matsip bu. Shi gaw ndai hpa gaw hpa nga i ga, KBC man shi rai law. Dai hku tsun ai. Pawlu laika ga moi anhte jawng lung ai shaloi 40 nan jan ning hta e, Liberal sara langai mi gaw chyum jawng kaw gaw mai tsun ai, hpa baw tsun ai. Ndai nawku hpung hte shuk ai da, ndai kasa Pawlu shagun ai laika mahkra hpe htawm nat kau ga, nga tsun ai. Shi dai hku tsun ai, rai timung, shi mung, dai kasa Pawlu shagun ai laika hpe hti nna, hkaw nna, KBC hpung masha nai tai na si mat, shawk pyaw ra, tu lam malu nai mung. Hkra nga yang galaw dan u lai i, ndai wa n jaw ai, shi gaw hkan nang, hkan nang u ga lai i, kadai n hkan ai gaw. Bai na tsun ai, amyu myu ngu ai, Mawshe n nga ai, ndai Abraham n nga ai ngu, anhte manang langai mi gaw, chyum jawng yu nna, dai hku wa tsun ai, tak gung kaw re. A ma ni Abraham yaw yaw n nga gaw jang, shi hpe hpung kaw na shakrit kau ai. Chyum laika kaw rawng taw ai hpe shi n nga nga tsun ai. Dai baw ni lai. Dai majaw, Chyum laika hte seng nna, anhte gaw, Chyum laika hte seng nna, ngai nang kaw ahtyat hku nanhte hpe jaw da i. Ndai kaw hti yu mu i, Chyum laika gade ahkyak ai gaw, anhte kaji kawa ni Chyum laika hpe gara hku kam ai. Dai gaw ya hkring tsun ga i. Dai majaw ndai kaja ai nawku hpung ngu ai, hpung ngu ai gaw, Chyum laika hpe gara hku kam ai ngu ai. Anhte gaw ndai hku kam ai re ai majaw, ndai gaw anhte KBC a nawku hpung gaw jaw ai, Karai Masa. Karai Masa mung anhte gaw ya hkring tsun ga i. Anhte na Karai Masa gaw, ya theologian ni gaw ginhka dan ai, evangelical mung nga ai, liberal mung nga ai, conservative mung nga ai, kayau kaya re ai nga. Chyum laika kaw gaw yawng kayau da ai. Ngai mung theologian re, ngai Chyum laika kaw na tsun ai. Chyum laika tsun ai masha mahkra gaw theologian re. Rai timung, mying hkum shamying. Mying shamying jang gaw, dai mying hku na sa wa ra. KBC ningbaw ningla langai mi tsun ai. KBC gaw ecumenical gaw lawm ai re majaw, ndai liberal re ai, nga tsun ai yaw. Langai mi tsun da gaw, New Liberal Theology masa re ga. Dai hku tsun jang gaw, ngai shi hpe tsun ai, hkau nang dai hku hkum tsun u, nang ningbaw ningla. KBC liberal nga jang gaw, num hpung up tang na hpe hpa rai na, nang woi ninghkap ai i? Liberal ngu jang gaw, right shi re le. Num ni hpe hpa, ngai mung ninghkap, ngai liberal re yang gaw, hpa ninghkap na lam nga. Ngai gaw KBC conservative re majaw ninghkap ai she re. Ngai dai tsun, ခင်ဗျားမပြောနဲ့, ခင်ဗျားမဖြေရှင်းနိုင်ဘူး i. La liberal rai jang gaw, hpa rai na, law waw, lachyi, tinang tinang convention galaw na ai, KBC a hpa majaw pat da ai. Liberal ဆိုရင် ခွင့်ပြုရပါလေ. Anhte gaw conservative rai i, dai hku tsun ga nga yang dai hku tsun ai. Chyeju dai hkum tsun ya, nang dai hku tsun jang gaw, KBC gaw ayai na sha le. Ya anhte gaw, num ni hpe gaw, hpung up sara, aya, pastor galaw na gaw, pat da, liberal re gaw tsun, amying amawng mate mu. Dai hku re yaw, dai hku. Ndai zawn e kayau wa ai shaloi, nawku bung hku shut wa ai. Hpa mung, gara gaw tsam na n chye, anhte gaw Chyum laika gaw, ngai hpe san ai, sara Lalawng nan gaw hpa rai na, num ni de hku, ngai gaw lahkawng sha tsun ai. Anhte gaw, KBC gaw hkringhtawng n nga ai. Bai na Chyum laika gaw hkringhtawng n nga ai. No biblical tradition. Ngai dai hku a tsun ai. Ngai gaw, nye makam hte ngai re majaw, num ni hpe n mai ai ngu na, Chyum laika gaw tsun ai majaw, ngai tsun ai she re. Kaji kawa ni n galaw ai majaw, anhte tsun ai she re. Nye mara n re, i. Dai hku rai nga. Dai zawn, Chyum laika hpe kam, Karai Masha mung dai hku sha re, i. Ndai kaw ka da gaw, anhte dai hku kam ai, Karai Masha hte dai hku kam ai ni gaw, kaja re. Hkristu hte seng na mung dai hku rai nga. Ya ndai Passion of Christ ngu ai hpe ma, ndai nkau mi gaw Yesu gaw hkawn sek kaw shangai wa ngu hpe n kam ai. Dai n kam ai ni, hkan lahpung magam gun ni dai daw ai. Ndai gaw masha myit yu ai shu n hkawn ai. Num hte la n kanawn ai sha, ndai hku hkawn sek kaw na shangai gaw, n mai byin ai. Anhte KBC kam ai, tingkaw bu ni mung kam na re. Ndai n kam jang gaw, hpung masha dai ai hpa hkye hkrang la lam n nga. Yesu Hkristu shangai wa kaw na bai si ai ten du hkra na, lam hpe jaw ai hku n kam jang gaw, hkye hkrang la lam. Dai majaw Yesu a lam nga jang, Yesu gaw Karai Kasang re. Shi gaw shinggyim masha tai wa ai shaloi, yubak ndai hkritung kaw tai wa. Dai hpe ngai tsun tsun ai langai mi ga, num ni gaw yubak li n rawng ai, la ni gaw yubak li rawng ai. Dai majaw Karai Kasang gaw Maria hkritung, virgin, ndai pu kan, shat kan, ora, pu jat shap la ai. Yesu gaw mara n rawng ai. Dai hpe shadan mayu ai. Ya ndai Yesu a lam hte seng na amyu myu tsun ai. Yesu gaw da, ndai kaja ai sara gaw re, rai timung, Karai Kasang n re, anhte gaw Karai Kasang re. Yesu si hkam ai gaw anhte yawng a matu re, rai timung, nkau mi gaw, no, masha langai mi a si hkam ai n kam ai ni nga. Bai na Yesu a lamik kumla hpe n kam ai, n mai byin ai, masha myit yu yang n mai byin ai. Tikpan ni chya chya, ya ndai liberal ngu ai ni gaw masha myit yu ai, hpungtang hpaji hte shakai yu ai, n hkaw jang gaw, no, Chyum laika gaw gade ahkyak hte n hkam ai, anhte gaw hkaw n hkaw n seng ai, Karai Kasang mungga re. Ngai gaw dai hku kam ai. Masha ni hpa nga nga i, hpung masha ni hpe mung dai hku sha sharin ya. Dai ni dai hku kam ai hpung masha ni KBC kaw htep re majaw, dai ni galu kaba wa she re. Ya ndai Yesu a lam hpe kajam galam tsun ai ya ndai hpe, Yesu gaw hpa baw hpa baw i, amyu myu tsun ai lai i. Yesu gaw bai hkrung rawt ai ngu ai gaw hkum dingnawng hkrung rai de, Yesu a lam hte seng ai Chyum laika kaw rawng ai mahkra hpe kam ai makam gaw KBC a makam re. Dai makam gaw anhte hpe kaba wa shangun ai. I, bai na hkye hkrang la ai lam. Ya hkye hkrang la ai lam gaw amyu myu tsun sai law. Chyum laika gaw Yesu hpe kam jang hkye hkrang la hkrum ai, ngu sha tsun da ai. Sum ai, n sum ai, gara gaw, ma re n tsun ai. Anhte a sara ni mung dai hku sha, Yesu hpe kam jang, kaja wa kam jang hkye hkrang la hkrum ai. Ya gaw sum ai, n sum ai nga tsun. Rai jang gaw, ya anhte doctrinal statement gaw hpa baw ka da i, anhte gaw sum mai ai ngu ai. Yu, KBC gaw dai sum mai ai ngu ai gaw, ndai ora, hkalup hpung hta mung, ndai hkye hkrang la hte seng na, ndai atwi ahkaw lahkawng nga, kaga de lam hte seng na, ndai Calvin a myit masa hte, Arminian a myit masa. Calvin a myit masa hkan ai ni gaw, Particular Baptist ngu ai, alak mi re ai hkalup hpung ni gaw, Southern Baptist ni gaw, Yesu a gaw ndai shi hkye la na ni a matu jau nna tau hkrau nna galaw da majaw, kalang mi hkye hkrang la hkrum jang n sum ai. Anhte General Baptist ni gaw, Northern Baptist gaw sum lu ai. Sum lu ai chyum laika law law nga ai. Dai majaw anhte gaw KBC gaw sum lu ai. Ya, ngai na taw nga Chyum jawng ma nkau mi, sara ni pyi n hkrup ai. Nkau mi gaw n sum ai, nkau n sum ai. KBC a makam gaw sum lu ai. Dai rai nga, Chyum laika hta nan grai tsun ai, shi gaw hkrat mai ai, shi nyet kau jang gaw hkrat mai ai. Dai hku rai nga, shi gaw ntsa lam sha kam ai nga jang hkrat mai ai. Dai majaw ya bang ai, n bang ga, nga i anhte prat hta galaw ai. Rai timung, masha ni nau tsun shawu ai majaw, nang gaw bang da. Hkra nga Chyum laika gaw rawng ai, Yesu hpe kam jang, hkye hkrang la hkrum lu ai. Yesu hta lai na hkye hkrang la lam n nga ai. Ya KBC hta tsun taw nga sai law, ndai nhkai bum lung ai gaw da, ndai namjim hku lung timung hpung ting du ai, tang hpri hku lu timung du ai, gara nawku hpung rai timung, Karai Kasang kaw du ai. Anhte makam n re. Dai gaw theology, liberal theology ni a, shanhte mungkan hta hkan nna tsun ai. Anhte gaw Yesu hta lai na, Yesu hku sha du ai. Dai hte kaba wa she, re ai. Ndai theology gaw Myen mung gaw ngai Chyum jawng nnan lu na, 80 ning gaw hta law lin law galaw shaloi, sa i ngai sa shaloi, dai gaw hkang sara langai mi anhte group hpe, ya, n nga masai, anhte shi gaw Chyum jawng lung ai, Nawli, Mara Nawli ngu wa hte, ngai gaw group langai mi kaw ang ai. Dai sara ndai ga baw tsun ai. Anhte chye na gaw Yesu, lam gaw Yesu sha re, Yesu n rai yang hkye hkrang la lam n nga ai nga tsun ai. Dai hpe she, shanhte gaw ndai philosophy amyu myu de pa mau hka ni tsun ai, dai hpe bawng ban shangun ai. An gaw tsun ai, Yesu hta jan na hkye hkrang la n nga ai, kaga ni gaw nga ai tsun ai i. Yu, dai ni pru sai re law ya, dai ni pru sai. Dai ni anhte gade majaw, anhte grai kam ai sara kaba ni a n-gup kaw na pru sai. Chyi ra ai. Anhte KBC kam wa gaw, ndai Yesu hpe kam jang hkye hkrang, Yesu hku sha sumsing mungdan du ai. Dai gaw Chyum laika hta tsun ai. Dai kaw na shai ai mahkra gaw, nang hpe makam jahten na re. Dai hpe tsun na re. Bai na, chyoi pra ai wenyi, anhte gaw Karai Kasang re. Shan nkau mi gaw, dai hpe Karai Kasang hku n hkap la, lam madun ai wa, shingran jaw ai wa i, hpung hte seng ai, hpung gaw Yesu a hkumhkrang re. Yesu gaw baw re. Anhte kamsham ai ni gaw hpung tau hpung sara mahkra gaw hpung a lagaw lata, part, not member. Anhte gaw member hku nga ai, part, part nga ai gaw daw shan re. Hpung tau wa mung, nawku hpung a daw shan re. Hpung up wa mung, nawku hpung a daw shan re. Daw shan, dai hku, dai hpe, dai hku. Ya anhte nkau mi gaw, hpa baw byin ai i, dai hpe n chye na jang e, nawku hpung hpe, hpung up wa kaga, hpung tau kaga, hpung masha kaga, achyaw achya hkat nna, bra na hku, ndai nawku hpung hpe jahten ai wa hpe Karai Kasang jahten na da. Anhte gaw shinggan kaw na mung n mai sa jahten ai nawku hpung hpe, anhte kata na ni mung n mai jahten ai. Dai hku makam rai nga, dai majaw, anhte gaw buga hpung hpe, nawku hpung hpe, hpa baw i madung dat ai sasana re. Dai majaw, anhte hpung hpe ndai hku chye na ai, hpang jahtum na lam, hpang jahtum ngarai nga ai, ya ngarai n nga ai nga ni grai tsun sai law, ngarai a lam jan jang, byang byang byang, shi dalu lu, mashi dalu lu, Chyum laika hta ngarai nga ai. N kamsham ai ni, Karai Kasang ngarai mung de jahkrat na, sumsing mungdan nga ai, kamsham ai ni du na, asan sha tsun ai. Ngai law law yu ai shaloi, liberal theologian ni laika hti ai shaloi, Ngarai a lam n tsun ai, shanhte gaw. Ngarai n nga. Moi anhte hte Chyum jawng lung ai, Sara Zaw Awng ngu Myitkyina ginwang tang hpre, tang hpre gaw shi hpung up tang na shaloi, shi hpe san ai, ngarai a lam tsun yu, ngarai n nga ai. အဲ့လိုပြောရဲတယ်။ Ngarai n nga ai. Dai majaw shi hpe n tang na matu, grai galaw. Ya ngarai n nga ai ngu ai ni hpung up sara galaw taw yaw, သတိထားကြပါ။ Ngarai n nga ai nga ai ni, Chyum laika gaw, yu yu laika buk sha re nga ai ni, hpung up sara galaw nga, သတိထားပါ။ Dai gaw nanhte hpe makam masham jahkrat kau na, ngarai nga ai, ngarai nga ai lam tsun ai. Ya dai wa, dai hku, tang hpre kaw na byam byam, mye manang rai ting ngai tsun ra. Hpang ni njang dung kaw bai wa, lagaw leng seng hpe, ya hte kalang ni, dai hpalap seng mying kaba ai sara ni gaw langai hkum ai, Zaw Awng nang hpe ha baw galaw taw nga, ဘာသာရေးလေ။ Taw nang KBC gara nawk u hpung kaw rai sa ta? သင့်တော်တဲ့နေရာပေါ့ အကိုရဲ့ nga ngai hpe gaw kahpu nga i, htap htuk ai kaw galaw nga ai, gara kaw galaw re n chye. Dai yaw, ngarai n nga ai, ngu ai wa, htap htuk ai kaw galaw ai. Anhte dai ni gaw, Sara Samson tsun ga nga, dai ni anhte gaw, sara ni mahtang hpung masha ni hpe, dai woi ai n re sha, hpung masha ni mahtang sara ni hpe, hpung masha nawku buga hpung gaw sara ni hpe grai jan ra ai. Grai jan ai, i, jan ra ai. KBC a makam hkritun hte nbung ai langai mi rawng sai kaw na ngut sai. Hte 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 hpungtau langai hpe la lalaw kaw na wa nyam sai. Zuphpawng hpawng jang galoi mung n pyaw sai. Ndai gaw lama mi tsun jang, lama mi tsun, lama mi tsun jang, lama mi tsun, dai hku. Anhte na yang gaw, ngai gaw nam kahtawng, buga hpung byin re gaw woi ai. Byin ai, kaga kaw na htawt wa ni, hpa gaw hpa wa tsun ai. N re, ngai Chyum laika hte tsun, nang ndai hpe gara hku, ndai hku, ndai hku re. Ya anhte na yang gaw, KBC a aye angwi rai mu ai. Hpa marai tim, hpa galaw timung, i KBC a nsam grai naw rawng ai. Anhte gaw, hpa KBC a nsam ngu gaw makam re. Dan dan leng leng dai hku hpauk pyan ai ni, hpa ni hpe gaw anhte tawng ban na hkalup n hkam ai n rai yang, anhte gaw hkungran lamat n jaw ai. Poi daw ma n sha shangun ai. Dai majaw, poi daw sha na shani anhte gaw shawng gaw e, shut ai lam tawng ban ai, Karai Kasang hkap la n hkap la shanhte seng ai. Rai timung, church discipline, ndai yawng myit n kataw na matu, dai hku galaw aten jaw ai. Ya nkau mi gaw, ya nkau mi kahti galai pyi n hti sa. Anhte gaw mi kaji kawa ni a, dai hku sa wa re, hpung hte seng nna, hpang jahtum na mung dai hku re. Dai majaw anhte, ngai dai hku tsun ai nambat langai rai, anhte KBC nawku hpung gaw hpa baw rai ta nga jang e, ndai hpa baw e, Chyum laika hpe dai hku kam ai re majaw, ya ngai tsun ai hku kam ai, dai hku ka da ai hku kam ai re majaw, anhte gaw a good church, kaja ai KBC nawku hpung re, ya nkau mi dai hku n kam ai. Dai majaw, ndai Chyum laika hpe ngai gaw shanglak nna grai tsun mayu i. Dai majaw Chyum laika gaw, ndai gaw n ka da i, Chyum laika gaw jaw ai hte tengman ai makam masham hpe masat shagrin ya ai. Gara wa jaw ai, gara wa shut ai ngu ai hpe, Chyum laika gaw masat ya lu ai. Chyum laika e n masat ai makam masham gaw jaw ai kaja ai n re. Ndai, anhte KBC kaw nga ai Grudem's Systematic Theology, laika man 58 hta ndai hku ka da ai. Chyum laika ahkang aya ngu ai lachyum gaw, Chyum laika hta rawng ai mungga yawng, Karai Kasang a mungga rai nga ai hte maren, dai Chyum mungga hpe n kam ai hte n madat n mara ai lam gaw, Karai Kasang hpe n kam n sham ai lam rai nga ai. Mari hti mung yaw Jinghpaw hku gale da sai. Grudem Systematic Theology, page 58 kaw hti yu ai sha, Jinghpaw laika da raw re. Ndai Chyum laika hpe n kam ai makam masham hpe, makam masham tsang de n shadu ai. Bai na langai mi gaw, chyum mungga ahkang aya gaw jaw ai, Chyum laika hta byin ai, mahtai rawng ai, Karai masa hpaji, theology hpe dawdan masat lu ai. Gara theology, Karai masa gaw jaw ai ngu ai hpe, Chyum laika gaw masat lu ai. Ndai hku ka da, Karai Kasang a mungga gaw Chyoi pra ai Wenyi shung ya nna, ka da ai rai nna, shut shai ai lam n nga ai ngu ai makam masham n lawm ai Karai masa hpaji gaw shut ai, kam n mai ai, adaw chyen sha re ai, n hkum tsup ai, Karai masa re. Dai makam masham hpe kabai, Chyum laika gaw jaw ai, n shut ai ngu ai hpe kabai kau ai shaloi, ndai masha myit sawn ai sumraw, reason, gaw npawt tai wa ai shaloi, dai masha myit jasat gaw Chyum laika hpe dawdan ai, tingnyang hta dung mat ai. Chyum laika gaw shut ai, Chyum laika gaw n jaw ai ngu ai hpe madung dat ai Karai masa theology gaw da, ndai shi gaw gara wat ai, shi gaw hpang jahtum ai Chyum, ndai Chyum laika hpe dawdan ai tingnyang gaw shi dung mat ai majaw, dai makam n jaw ai, dai n jaw ai, dai kaw ka ai, dai n jaw ai, Chyum laika hpe dawdan ai. Dai majaw, Karai masa ngu ai mung, Chyum laika e n madi shadaw ai Karai masa gaw n jaw ai, yaw, n jaw ai. Dai hpe tsun ai. Bai na, Karai Kasang mungga ahkang aya daru magam gaw makam shut ai hte jaw ai hpe dawdan ya lu ai. 2 Timohti laika daw ba 3:16 hkaw dai kaw mu lu ai. Gara makam sharin shaga doctrine, jaw ai n jaw ai ngu ai hpe, Chyum laika htu sha masat ya lu ai. Ga shawng anhte KBC a doctrinal statement jaw n jaw ngu hpe Chyum laika e masat ai. Chyum laika gaw gara hku rai nga ai, makam doctrine lam gara wa jaw ai. What is right? Gara wa jaw ai ngu hpe madun ai. Doctrine gara wa gaw, ndai makam hkridun gara wa gaw jaw ai ngu hpe Chyum laika e madun ai. Lahkawng, what is not right? Ndai gara mahtang gaw shut ai ngu hpe Chyum laika hte matwi ra, majoi mi yan nna n mai tsun ai i? Jaw ai teng ai makam hpe gara hku du lu ai, bai shut sai. Jaw ai makam shut taw sai ngu ai hpe, jaw ai hte bai shadu na matu, Chyum laika sha shadu lu ai. How to get right? Gara hku rai yang du ai ngu hpe Chyum laika tsun ai. Dai hku, dai hku rai yang jaw ai de du ai. Mali gaw, jaw ai makam masham hta gara hku ngang ngang tsap lu nna, du lu na hpe madun ai. How to stay right? Jaw ai kaw pyi ngang ngang tsap na matu Chyum laika naw, naw madun ra ai. How to stay right? Ya anhte gaw, Chyum laika hku n rai yang, jaw ai kaw pyi gaw, na na n mai tsap ai gaw, nawku hpung mung dai hku re. Dai majaw, KBC a makam gaw Chyum laika re i? Chyum laika hpe dai hku galaw ai re. Hpang jahtum, dai majaw anhte gaw, anhte kaji kawa ni, anhte hpe tawn da ya ai, ndai Chyum laika hpe gara hku kam ai hpe ngu ngai bai tsun na i? Chyoi pra ai Chyum laika buk 66 gaw Karai Kasang a mungga re. Dai gaw ka da sai i? Kachye pyi n shut ai, spelling shut na shut na Karai Kasang a mungga. Ngai gaw ndai hpe grau na ngang kang ai chyeju lu la gaw, ngai gaw KBC Translation Department gaw ngai gaw 20 ning galaw ai. Nye consultant ni PhD grai grai hkrik ai, sara ni hte bungli galaw shaloi, shanhte Chyum laika hpe n kacham ai. တစ်ခုမှ မလုပ်ရဘူး။ Ngai PhD, ngai na hkawn sa ten mali manga hte ngai bungli galaw shaloi, shanhte Chyum laika e, bung 60 kaga ni nga ai. Anhte mung hti ai i dai, Apocrypha nga ai ni nga ai, 14 kun 13 kun, Kebisi rung gaw nga, anhte jau jau hti ai, hpa gaw hpa nga ka da i? Ya hpunau nkau mi gaw dai hpe Chyum laika hku bang ai. Ya sara nkau mi gaw dai hpe hti la nna, hpung masha ni hpe tsun nga ai. Dai anhte hte n seng ai, 66 sha re, ndai 66. Ndai hta jan ai gaw, anhte gade kaja tim Karai Kasang mungga re ngu nna n tsun ai. Chyoi pra ai Chyum laika gaw Karai Kasang a Wenyi shung ya hkrum ai ni ka da ai. Anhte ABC gaw conservative re ai majaw, gara hku shung ai ngu ai gaw, anhte n tsun ai shung ya ai. Dai majaw anhte gaw gara hku mi shung ya, shung ya, anhte kama gaw technical, technical ngu gaw Karai Kasang gara hku lang a lang na. Rai timung, ndai evangelical ngu ai, fundamental ngu ai Hkristan ni gaw, verbally, ndai hpa baw nga na i, nsen nan Wenyi tsun ai nga na, shanhte dai hku kam ai. Anhte KBC gaw technically, technically, ndai gara hku marai Karai Kasang Wenyi hte ka da ai. Evangelical ni, fundamental ni gaw, ya anhte hte moi kanawn ai dai, ndai Bethlehem Baptist Church nga ai ni a shanhte affirmation gaw, ndai shanhte a makam hpe affirm galaw ai i, dai laika hpe di yaw shanhte gaw, Chyum laika hpe wa bawli, ndai, dai hku raw raw i, shaga bang ai hku kam ai. Hkristu yu na laika mung ai hti wa sha, shanhte dai hku kam ai. Anhte KBC ni gaw chyoi pra ai Wenyi shung ya ai. Karai Kasang a Wenyi hte ka ai, gara hku ka ka i, shi Karai Kasang Wenyi shadut hkrum ai ni ka ai, dai hku kam ai. Yang gaw mi gaw ndai gaw n re ai da, ndai gaw shanhte majoi kadai mung ka da re nga, dai hku tsun ai i, masum gaw Karai Kasang mungga gaw n shut ai, ndai rai nga, Karai Kasang mungga shut ai nga ai makam hte gaw, dai wa a makam gaw ngut mat sai. Chyum laika gaw n jaw ai, Chyum laika gaw manu shayawm ai, Chyum laika manu hpe shayawm kau ai. Ndai wa tsun ai gaw hkum madat yaw, ndai gaw KBC a makam n rai. Chyum mungga hpe shanak ai daram shanak ra, shareng ai daram shareng ra, lachyum sung ai hta sung ai hku hpyan u hpa n ra, rai timung hkum shayawm. Anhte a kaji kawa ni gaw dai hku galaw ai, Chyum laika hpe kam ai, myit di chyip kam ai, ya na prat hta gaw masha myit yu yang n jaw ai, masha Karai Kasang a hte lam, Karai Kasang mungga hpe masha myit e sawk na ngu ai gaw, dai gaw htung n nga. Dai majaw Yoba tsun ai, Yoba hpe Karai Kasang tsun ai, nang ngai, nang hpe hpan ai shaloi nang gara kaw nga ai, myit pyaw sai. Ngai mungkan ga ntsa hpan ai shaloi nang lawm ai i, nga tsun ai. Dai gaw masha hpa n tai ai hpe tsun ai re. Dai masha a bawnu kachyi kachyaw hte sha myit yu ai baw n rai, Karai Kasang a mungga gaw nang chye na, n chye na hta, ya n chye na ai, ya na, nye na ndai consultant ni pyi n chye na ai nga, rai timung shanhte n galai ai lu, n chye na ai nga. Ya ngai dai na lu n mu jawng e, u, ya dai ya hpang e chye na wa lam ni nga. Ga shan tsun ga nga jang gaw, ndai Esaia laika kaw gun rawng ai i, ngai daw kaji daw kaba, ndai shata shagan ni sing together wa i, mahkawn hkawn ai, ngu ai hpe, dai ni du hkra, ya tam mu ai shaloi, shanhte bai tam ai shaloi, Kasha wa ndai shata shagan ni gaw nsen shapraw na, ndai nachyat hte madat yu ai shaloi, ngu na, yu, shinggyim masha ni n chye na. Dai nang n chye na ai majaw, ndai gaw Karai Kasang a mungga n re ngu nna nang gara hku mung n mai daw dat ai. Na a prat hta n chye na, teng hpang na prat hta chye na na, Karai Kasang gaw ndai htum chye ai. Shinggyim masha myit ai hte Karai Kasang myit ai gaw kaga ga re. Chyum laika hpe nang myit ai hku hkum tsun, nang myit ai hku hkum kam. Karai Kasang tsun ai hku anhte kam ra ai. Dai gaw KBC makam re, dai gaw kaji kawa ni, ngai hpe sharin ai sara ni dai hku kam ai, ngai hte bungli rau galaw KBC ningbaw ningla ni dai hku kam ai, dai hku sha kam ai. Ngai majaw ngai mung dai hku sha kam ai. Dai majaw KBC gaw dai ni dai hku rawt jat galaw kaba wa ai. Dai majaw Chyum laika hpe kam ai ndai gaw, KBC a makam a kareng rai sai, mahkra Chyum laika gaw, Chyum laika hpe sha npawt tawn nna, hpa baw ngu na i, hparan ai lam nga ai. Karai Kasang mungga gaw dawdan jeyang na ahkang nga ai. Karai Kasang mungga sha dawdan jeyang lu ai. Masha myit hpe mung jeyang lu ai. Karai Kasang chyu sha jeyang lu ai. Manga, Karai Kasang a chyum mungga hta jat bang shaw kau n mai, shingran laika. Nkau mi gaw, ndai gaw shaw kau ra ai da. Ndai gaw n jaw ai majaw, ndai bang la ra ai. Chyum laika gaw dai hku n hkraw ai. Ndai Chyum laika hpe jat bang ai shaw kau ai ni hpe ngarai de jahkrat na nga na, shingran laika gaw mung rawng ai i? Karai Kasang mungga ka da ai hte maren byin tai wa ai. Karai Kasang mungga gaw tsun da ai hte maren byin ai. Dai majaw ndai Chyum laika kaw rawng ai mahkra gaw byin na lam ni, byin ngut sai ni, byin na re, byin nga lam ni ka da. Yesu tsun ai re i, Chyum laika kaw tsun ai ga ni n byin ai, n dik ai ngu n nga. Langai mung n nga, Yesu tsun ai, myi kahtawk langai mi n nga. Yesu tsun ai Chyum laika ngu gaw ga shaka dingsa hpe tsun ai re. Ya ndai mana maka hpaji ninghkring ni bai tsun ai gaw, ndai Yuda ni a labau re, ndai ni gaw shanhte a matu sha re. Ngai yu ai shaloi gaw, ga shaka dingsa gaw, Yuda ni ka la ai mung n re, Yuda ni a mungga mung n re, Karai Kasang jaw ai mungga she re. Tara kanu shi mung Karai Kasang jaw ai, Yuda ni hpe mung Karai Kasang shapan ya ai, shaw la ai. Dai majaw ga shaka dingsa mung Karai Kasang a lam law law rawng ai i, Karai Kasang a lam sha re. Dai kaw nna dai hku, dai hpe anhte gaw kamsham ai ni re ngu ai lam hpe, ngai hku na shangang mayu ai. Dai majaw, dai ni KBC nawku hpung gaw reng ai, jaw ai, KBC a makam, Karai masa mung jaw ai, nawku hpung mung kaja ai, kaga ni hte, anhte shai ai ngu ai lam hpe tsun ai. Bai langai mi gaw, ndai Chyum laika gaw da, kaga laika buk hpa hte ma n mai kayau ai. Ndai gaw, hpa baw tsun ai i nga jang gaw, ndai Sanskrit ngu ai, Sanskrit ngu ai gaw Pali le, Pali Chyum laika hpe 40 ning tup le la ai ndai William, hpa baw gun, dai wa tsun, Professor M. Monitor William ngu ai wa tsun ai. Shi 40 ning tup Pali hte ka da ai, Buddha a lam lawm na, Muslim na lam lawm, Hindu na yawng hpe le la ai shaloi, shi masha hpa baw byin ai i ngu jang, Chyum laika gaw langai sha re ai, tengman ai laika buk re, hpa hte n mai kayau ai. Uniqueness ngu na tsun ai, ba hte ma yaw lu maya mu. Chyum laika tawn yang pyi da shi tsun ai gaw, ndai pai maga gaw Chyum laika, hkrang maga gaw kaga laika buk tawn ai jang, grai gang ai hku nna, Chyum laika hpe pai maga, hkrang maga de asan sha tawn lu da. Hpa majaw, ndai Sanskrit laika buk, kaga laika buk hte Chyum laika ni hpe mahkri jashawn la na mahkrai n nga ai. Chyum laika hpe gara hte mung n mai matut ai. Hpa philosophy, hpa theology hte mung n mai matut ai. Ya dai ni anhte matut taw nga i? Mungkan hpaji hte matut yu, tikpan hte matut yu. Dai wa tsun ai yawng 40 ning. Ndai ni gaw mauhpa rai nga, tatut galaw yu ai, n mai matut ai. Ya anhte gaw dai hku nga le i, dai mi a tsun ai, anhte gara nawku hpung mung, tinang a nawku hpung a sharin shaga ai lam jaw jang gaw, hpa baw rai sumsing mungdan du ai. Dai majaw anhte Hkristan ni chyu sha sumsing mungdan du na n re. Dai Yangon Myen hpung ni kam nga sai. Ya anhte Wunpawng masha ni mung nkau mi dai hku kam sai. Dai hku tsun nga sai law. Gara hku rai timung du ai. Ya nanhte na na re. Ndai htunghking hpung gaw langai mi nga gaw, matsaw ningsang na masha ngu ai nga ai da. Dai ni gaw 7, 8 re. Dai ni gaw nawku hpung n ra ai. Karai Kasang hte matut na matu, shanhte ga tata rai lu ai. Matsaw ningsang na, htunghking hpung ni nga ai da, yaw dai ahpoi langai mi nga ai da. Dai mung mauhpa langai mi re. Ya dai ni pru sai law, matsaw ningsang. Dai majaw ya anhte kaw na ma langai mi hpe shanhte hkungran lai myit jaw ai le, ngai grai ninghkap ai le. Rai nna dai ma gaw ya gaw anhte hpung de bai tawngban sai i? N tawngban jang gaw, anhte gaw shi hpe anhte gaw hpung u bungli n galaw ya na ngu na tsun ai. Shawng nat jaw gale ma na kumbang lai ai gaw galaw ya. Ya dai ni galaw sai law, hpung bungli hpe kashun galaw ai ni nga sai yaw, htunghking. Matsaw 100 tsang hte. Dai hku. Dai nawku hpung gaw maru mara dai la kasha gaw grai wa kaja ai n rai. Num hpe hte le, woi nga na dai de sa, nawku hpung gaw n mai jang dai de sa. Dai zawn e mi nga sai yu. Dai na anhte nawku hpung 150 ning du ai shaloi, dai ni kawam taw ai. Kawam taw na shara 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 byin sai. Ya, gara kaw di da galaw, gara kaw kraw wa na n dang chye ai. KBC kaw mung kraw wa chyoi ai rai nga. Buga hpung langai ngai kaw mung kraw wa chyoi ai rai nga. Chyum jawng kaw mung kraw wa chyoi ai rai nga dai. Dai wa kraw wa shani gaw, anhte gaw, anhte a makam masham gaw yawm mat na i? Yawm mat ai hte rau, anhte gaw dai hku decline, hkrat, hkrat, hkrat mat na i? Dai ni gaw anhte gaw lung maga de naw re. Dai majaw, tingkau bu ni mung dai hku kam ai majaw, dai hku byin ai ngu ai lam hpe, ngai hku na tsun dan mayu hku re. Rai jang gaw, jahku chyen ai. Rai jang gaw, anhte Chyum laika kaw na sha, Chyum laika kaw na sha tsun ga i. Ya anhte ndai lam ni nga hkra gaw, ndai Baptist belief ngu gaw nga ai rai timung, ngai tsun mayu gaw, anhte KBC gaw Chyum laika kaw na sha la ai. Dai hpe ngai matut na tsun na hku re. Ya, hkalup hpung, ndai hkalup hpung gaw ordinance ngu ai hpe masat hkap la ai, da i. Ya ndai, rai naw yaw, dai n rai she. Hkalup hpung gaw ga shaka ningnan Chyum laika hte bung pre dik ai nawku hpung re ai, dai le. Mi na gaw kaja ai, ya gaw ga shaka nawku hpung hte, anhte KBC nawku hpung mung, Chyum laika hte bung pre dik ai, bung pre ai lam grai law ai nawku hpung re ai majaw, laban lahkawng kaw yu ga, ndai lam hte seng nna tsaban 17 hta e ndai Holland, ya na Holland ngu gaw, Holland ngu gaw moi, ya nga le i, Holland mung, English makau, England makau kaw nga ai, Netherlands ngu ai ya gaw, dai kaw na hkawhkam William Orange ngu ai wa gaw, Chyum ninghkring lahkawng hpe shaga la ai. shaga la nna, hpa baw tsun ai i? Ndai ga shaka ningnan Chyum laika hte bung pre ai Hkristan nawku hpung gaw, gara hpung mahtang re ai hpe sawk shakawn shangun sai. Scholar lahkawng hpe dat ai. San lahkawng mung shakawn, shakawn, shakawn rai jang gaw, san lahkawng report bai du wa gaw, ga shaka ningnan Chyum laika hte grau bung pre ai Hkristan makam nawku hpung gaw, hkalup hpung re, ngu na tsun ai. Yu, shanhte study galaw ai. Dai ten hta Anglican nga ai, Catholic nga ai, Reformed Church nga ai, Puritan nga ai, Anabaptist nga ai, amyu myu nga ai, Methodist nga ai, dai ten hta Holland hkawhkam gaw, shi gaw Reformation, ndai Reform galaw ai, bai gram ai nawku hpung, Anglican nawku hpung hpe bai gram ai nawku hpung gaw lawm ai. Shi shadu ai gaw, shi shang lawm ai nawku hpung gaw grai jaw sai, ngu mahtai lu na tsang ai rai timung, yaw myit ai rai timung, ndai yan scholar yan bai du ai gaw, hpa baw ta, hkalup hpung re, mau mat sai i. Dai majaw anhte hkalup hpung masha tai ai gaw arawng la ra, anhte gaw Chyum laika hte grai bung ai, yawng raw n rai timung, mi tsun ai, grai kaja ai nawku hpung gaw n nga ai da, mungkan hta, rai timung, dai mi yan ngai madun ai. Ndai di han wa study galaw gaw, dai lam ni, rai jang gaw kaja nawku hpung rai sa. Ya gaw, nambat lahkawng gaw, ga shaka ningnan Chyum laika hte grau ni ai buga hpung, hpung gaw hkalup hpung re. Dai majaw anhte KBC nawku hpung masha tai ai, tinang a makam hpe shareng ga ngu dai re, shareng ga i. Anhte a makam masham hpe shareng nna, Karai Kasang a mungga hpe shung ai hku, i, ndai hpaji ninghkring ni, Karai masa ninghkring ni mung, shung ai hku, shung ai hku, grau chye na na matu, anhte hpe woi awn myit i, ngai gaw dai hku, payan pada re hku, KBC a makam masham gaw n jaw ai zawn, sara kaba langai mi Doctor Hpyi Shi Gup wa, shawng na poi u hte, man hkring gaw galaw shaloi, shi lani mi tup lang jet jaw jaw, KBC a doctrinal statement ni n jaw ai, n hkum ai, yin la a ga shaka ni n hkum ai, bai na boi kawda ai tara ni n hkum ai, bai na anhte hkan sa ai makam ni n jaw yung galai kau ra ai, ngai gaw shawk byin mat ai. Ndai gaw hpa baw wa rau sin, yawng galai kau ra da, dai ka da ai laika ngai kaw nga re lu. Ngai gaw shawk byin sai. Rai timung, ngai dai shani gaw ga san n san ai. Hpang de shi hpe tsun ai. Ngai shi hpe tsun ai. Ngai shi hpe tsun ai. E, hkri ai nang tsun ai ni, rai timung, nang dum ra langai gaw, KBC gaw Chyum laika hpe kam ai makam, nang n mu lu ai ga gaw, lup nga lunghkrung zawn re grai nga nngai yaw, ngai dai tsun ai. Nang KBC kaw bungli galaw na rai jang gaw, ndai lam ni gaw n manu ai, ngai dai hku tsun ai i. Anhte gaw hpung woi re majaw kadai hpe mung tsun na. Anhte KBC ni Chyum laika hpe kam ai lam gade re ai ngu ai hpe nanhte tsun ai. Ya, nga Samson dai an hkawng ningbaw galaw sha, ndai shawng na daw sara lapya ni woi galaw sai, sara Kumse ni, sara Jagun ni, Doctor Jagun ni yawng hpaw na, ndai anhte Jinghpaw Hanson Version ndai gaw da, prat n dep sai ga si ni grai lawm ai majaw galaw kau ga, gram kau ga, pawng mai hte pawng ga, dai hku tsun ai i. Dai hpe ngai hpe ma shaga ai, ngai gaw Chyum laika gale kaw lawm ai majaw shaga ai. Dai shara ngai gaw tsun ai, sara kaba ni e, Chyum laika gaw galaw na ahkang gaw Bible Society sha lu ai re law. Bible Society kaw pyi gaw consultant ni checking n galaw yang, n mai galaw ai, ngu na tsun. Bai nan dai Chyum laika ga si ni, Sara Hansen gaw, shi gaw laili laika tara hte galaw da re. Anhte yu yang, rai timung ngu gaw ga hkum mi sha, rai timung, Sara Hansen gaw galai da, rai, comma, ti. Ndai hku rai nga, Chyum laika galaw gaw, laika si langai sha, lachyum pru ai, dai hpe word ngu ai ga hkum galaw na rai jang, shi gaw n mai kayep ai. Na ra ga ai ngu ai hpe n mai galaw, na ra ga n mai galaw ai. Dai majaw anhte gaw, anhte na ra ga ai ngu ai i, hti yang gaw na ra ga hti ra. Ngai dai tsun ai shaloi sara Jagun gaw, nang tsun ai mung gaw re lai rai timung, anhte n chye hti, anhte nan galaw ra ai bai nga, nang galaw sai. Hkawng ning, computer gaw a cha, yawng rai timung, ngu ai hpe mung yawng kayep kau, garan kau ni garan kau, laika si ni garan. Bai, ndai ngai ningbaw galaw ten hta, hpung masha ni a reflection du sai. Nanhte KBC na ni Chyum laika kajam ai da. Mina Hansen Chyum laika gaw hpe hpa rai kajam ai, nanhte shut ai, lawan bai galaw ya. Kai. Anhte sara ni he, hpungtau ni lai Chyum laika hti, sara ni he re yaw Chyum laika n hti ai. Hpung masha ni dai hku jang a, anhte zuphpawng hpawng na, bai gram ai gaw ngai ma lawm ai. 2 ning, mi 2009, 2927 ning hta shapraw da ai Sara Hansen a mu, ndai langai mung n shut hkra bai galaw na, shabra dat ai, ya tsim ra. Dai majaw, tsawra ai, nanhte a bawng ai theologian ni mung, dai hpe dum ra ai, anhte Chyum laika e kam ai rai nga ai i, Chyum grai sung ai. Dai majaw Chyum laika hpe kajam ai wa gaw, KBC nau a bawng ai, Chyum laika hpe maru marang nga tsun ai de nau n hkam ai. Nau n hkam sharang ai lai shi hpe wa. Dai majaw KBC gaw dai hku kam ai re, dai majaw anhte KBC gaw ga shaka ningnan hte grai wa bung ai nawku hpung re, hpa majaw re ngu shaloi gaw, dai majaw tsaban 17 a hpang she paw pru ai hpung ni gaw hkalup makam mying jashai ai sha re. AG law, Hkristu law, dai hkalup a hpang de pru ai ni gaw mying jashai ai. Anhte hkalup hpung a ga shaka ningnan hte seng ai, ga shaka Chyum laika hte grai bung pre ai hku sha galaw ai, loi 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 jashai ai sha rai i. Ga shawng tsun ga, KBC madung, KBC madung ni mung hkalup makam sha re, madung ngu ai ga sha shai, LBC, Lawng Baw Hpung ni mung dai sha re, shanhte makam kaga tat tat n nga, RBC mung dai sha re, Chyum laika makam sha re. Ndai nkau mi, ndai nawku hpung nkau mi, i mungkan de nga ai nkau mi, ndai kaba nga ni, KCPC nga ni, KCF nga ni mung makam, gaw hkalup makam sha re, mying jashai da ai. Dai majaw ndai ni gaw hpung htawt ai, ndai mying htawt ai. KBC kaw na laba hta hte galaw ai mying htawt ai. KBC kaw na madung hpung galaw ai mying htawt ai sha rai. Ya nye sara kaba ni gaw, dai ngai gaw dai manghkang hte seng na commission kaw lawm ai shaloi, sara kaba ni hpa baw tsun ai i ngu jang, lama ma kaw dawdan manit, KBC kaw na jahkrat yang n mai i ngu na ngai san ai. Sara kaba gumse ni kadai kadai ni, sara walaw ni, n re ai da, ndai ni anhte hpung masha she re, shanhte makam galai ai n re, mying galai ai re, anhte masha sha re. Dai majaw dai ni du hkra, laba hta gaw anhte KBC hpung masha sha re, shanhte hpe shapraw kau ai laika n nga. Dai hte maren madung hpe gaw n jahta na ngu sha, shanhte hpe shapraw kau ai dawdan manit n nga. KBC gaw dawdan minit n nga ai grai nga ai yaw. Dai majaw anhte laba hta ni mung anhte masha sha re, anhte makam hte maren sa ai. Ya hpung sara gaw mi dai n chye ai, laba hta gaw kaga de, shi makam gale ai n rai, mying gale ai. Dai majaw anhte raw, anhte sara kaba ni dai hku woi ai i, dai ni du hkra, shanhte hkun ni sumshi ni nga de anhte masha makam bung ai, hpa dawdan minit mung n galaw ai. Dai majaw laba hta kaw na wa ni anhte nchyang dung kaw lawm ai, wa jang hpa shanhte hpe jep n jep ai, nga jang wa lawm jang ngut sai. Yin gaw mi gaw dai kaga de lawm jang kaga, dai hku re ai. Dai majaw anhte nawku hpung, hkalup hpung kaw na, hpung htawt ai ngu gaw KBC kaw na, Catholic htawt ya jang hpung htawt ai rai sa. KBC kaw na nat jaw gale wa jang, dai gaw bukda galaw hpung htawt ai rai sa. Dai hpung htawt ai n rai, mying htawt ai, mying htawt ai. Dai majaw, dai hpe tsun mayu hku re. Dai majaw anhte nawku hpung gaw, ndai nawku hpung hta byin ai manghkang yawng hpe chyum mungga hte hparan ai. Petru hpe daru ai she rai yaw, Petru daru ai n rai. Kasa Pawlu gaw Petru maru marang galaw ai, shi gaw kalang lang gaw, ndai chyum mungga hku n hkan, rai jang e shi daru ai. Yerusalem kawngsi hpawng hta manghkang ni hpe hparan ai. Chyum laika hku sha galaw ai. Dai majaw ndai buga hpung manghkang ni mung anhte gaw chyum laika kaw sha hkan ra. Dai hpe tsun mayu ai. Dai masum gaw, hkalup makam a laklai shai ai lam. Dai gaw, hkalup hpung masha ngu ai ni gaw, kaga Hkristan nawku hpung hte shai ai, laklai ai makam nga mali ai. Kamsham ai ni hkan sa ai lam shai hkat ai. Chyum laika gaw langai sha rawng, langai sha re. Rai timung, galaw ai lam bung ai i, Chyum laika gaw langai sha re. Ya ndai Chyum laika hte seng nna i, anhte gaw, anhte kam ai hte shanhte kam ai lam n bung ai. Chyum laika hpe anhte gaw madung dat ai daram, shanhte gaw madung n dat ai i. Bai na galaw ai lai mung, shinggyim masha lai hku galaw ai. Ya anhte hkalup hkam ai hte poi daw sha ai num hkungran ai. Ndai mung anhte gaw Chyum laika hku sa ai. Hkalup hkam ai hte poi daw sha ai num hkungran ai hpe, masha kaga ndai nawku hpung mainline nkau mi hte Catholic ni gaw sacrament ngu na tsun ai. Anhte gaw ordinance, mying mung shai ai. Ndai chyum sacraments hte ordinance gaw, hpa baw i, ndai Chyum laika kaw nan dai ga si n rawng timung, dai ni anhte KBC gaw ordinances hkalup hkam ai. Hpa majaw, Htura ni gaw sacrament. Dai sacrament lang ai ni gaw amyu sanit lang ai i. Hkalup hkam ai hpe mung sacrament, poi daw sha sacrament. Sacrament ngu ai gaw kadun ai hku tsun ga nga jang gaw, nang gaw ka da i nanhte hti lam. Ndai myi hte n mu lu ai Karai Kasang a shaman chyeju gaw, myi hte mu lu ai ndai program lamang e, ga shang hkalup hkam ai lam galaw jang, dai lamang galaw jang, dai myi hte n mu lu ai Karai Kasang a shaman chyeju, grace chyeju lu la ai, ngu ai makam rai. Dai majaw shanhte gaw lamang hpe grai shareng ai i, gaw jau wa shing rai, san da ai wa e galaw ya jang, chyeju lu ai. Dai hku rai nga, poi daw sha mung dai hku rai nga. Poi daw sha shanhte gaw poi daw hpe hkungga ai. Sacrament ni gaw, dai majaw poi daw muk hpe n mai jahkrat ai. Tsabyi hpe n mai. Hpa majaw shanhte gaw, ndai myi hte mu lu ai, dai hku galaw ai, ndai gaw, myi hte n mu lu ai chyeju lu la ai baw rai nna, n shut hkra lamang hpe galaw ai. Dai hku galaw ai. Ya anhte KBC ordinance ngu ai gaw, anhte sara kaba gumse dan tsun ai i, anhte galaw ordinance. Ordinance ngu ai gaw madu hkang da ai, Chyum laika hta rawng ai matsun da majaw, nanhte hkalup hkam, gara hku ngu ai, bai na ndai poi daw sha gara hku ngu ai hpe madu matsun na majaw re. Dai majaw, Chyum laika hta matsun da majaw, anhte gaw myit dum masat, memorial, anhte galaw ai ndai ordinance gaw, Yesu Hkristu matsun da ai. Ndai makam masham hta madung ai. Mi na sacrament gaw hkam la wa, makam masham rawng yang rawng na, n rawng yang rawng, shanhte gaw lamang hpe madung dat ai. Anhte gaw, ga shang hkalup hkam la wa mung, n kamsham ai wa hpe anhte n hkam ai. Dai majaw hka kaw mung, nang Karai Kasang hpe hkam ai ni, kam sai, kam sai nga ai ni hpe chyu sha anhte gaw hkam ai, makam sha. Dai majaw, woi awn ai wa mung makam, hkam la ai wa mung makam hte galaw ra. Dai majaw, ordinances ngu gaw, Yesu Hkristu e nawku hpung hku na galaw ya na matu, ndai makam masham, magam bungli. Dai majaw, hkam la ai wa mung, ga shang hkalup hkam ai wa mung, myit malai lu na, myit dawdan ai hte sha chyeju lu ai. Dai majaw, makam masham n rawng ai bungli gaw, anhte KBC gaw lachyum pru ai ngu ai, dai hpe ordinance ngu ai. Dai majaw, anhte gaw hkalup hkam ai shaloi, Chyum laika sharin ai, atsawm sha san ai, hkam ngut jang mung, hkalup hkam ai bungli hpe mung, nawku hpung e galaw na matu, Yesu tsun da ai majaw, hpung up sara, anhte san da ai hpung up sara wa hkalup hkam ai, hpung shawa man gaw galaw ai, dai gaw hkalup makam. Shing rai na, hkalup hkam ngut sai ni hpe anhte poi daw jaw ai. Poi daw jaw ai shaloi mung, anhte gaw poi daw shang na hpe makam hpe hkyen lajang ai. Sacrament gaw poi daw hpe hkungga. Dai majaw anhte gaw, hkalup hpung KBC gaw anhte sara awng la ni, sara laja ni tsun ai. Bat ru a shana gaw hpungtau hpung sara, poi daw sha na ni yawng hkrum nna, mara ni tawng ban nna, laban shani poi daw sha ai, dai hkalup. Hpa majaw gaw, ging dan ai hte anhte poi daw sha ra ai. Ya anhte ndai makam hta e shai wa ngu gaw, ging dan, ging dan hpa n chye ai, hkalup hkam na ni mahkra hpa makam masham n rawng de sha, dai majaw anhte nawku hpung gaw sacrament de gale wa, dai hpe anhte hpung sara ni ja ja lam madun ya ra. Ya gaw anhte ndai poi daw sha ai shaloi mung, muk gaw muk re ai, tsabyi mung tsabyi re ai, myit dum na matu, Yesu htet da ai majaw galaw, Yesu hte rau lu rau sha ai re. Dai majaw, n hpru n mai ai, n ging n dan ai hku n lawm na, poi daw sha ai, shang ai hpe anhte gaw makam masham hte manu shadan ai. Htura ni gaw poi daw ban n mai jahkrat ai. Dai majaw, poi daw gawm gaw jau wa sha lu gaw, n bung ai. Dai makam re anhte, dai ni Chyum laika makam gaw dai KBC. Dai hte maren anhte hkungran ai lam mung, Chyum laika gaw tsun ai majaw hkungran ai. Dai majaw, atsam num kasha mung, la kasha mung, lahkawng yan myit ndai hkalup hkam ai hpung masha rai ra. Karai Kasang mungga hta re ai majaw, hpung up wa mung, Karai Kasang mungga hta hpung masha ni a man e hkungran ra ai. Dai gaw ordinances, dai shaloi she chyeju lu ai. Dai majaw ya kaga de hkungran ai, anhte n sawt ai. Dik nna dai license hkungran ai pyi, anhte gaw Hkristan dinghku n re. Ya anhte mungkan hta, oh, ya anhte Myen, Myitkyina hta byin nga gaw, tara rung kaw hkungran ai. Ya htunghking kaw hkungran ai, anhte gaw denggalu hte na yang ti hkan rai nga. Denggalu gaw mayu, na yang gaw dama, manghkang, anhte gaw shin kau sai i, tawng ban sai. Shing rai sha, hpa baw bai galaw i nga jang gaw, ya, ndai license kaw hkungran ai. Anhte nawku hpung masha ni san da hpung woi wa hkungran ai, chyum mungga hte hkungran ai, dai gaw Hkristan hkungran ai lam re. Kaga kaw n san ai. Ya ndai tara rung kaw hkungran ai ngu gaw, makam masham nyet ra ai. Dai hpe hpung masha ni n chye ai. Amwi ya bu, ndai amwi lu na matu, lamat lu na dai sha galaw ai, shanhte sa galaw. Nang Hkristan n re ai lam, laika pa jahku htu ra. Hkristan makam hpe n nyet jang, taya yung ma lamat htu lu maya baw. Hkristan nga jang, hpung up wa galaw ra. Ya dai ni anhte hpung masha ni, dai de mung lawm ai law, lawm ai. Dai gaw, Chyum laika hte nhtan shai mat sai i. Bai na shangai wa ai kasha ni hpe anhte gaw, dai hkungran ai shaloi mung anhte gaw htunghking mung lawm ai re majaw, mayu dama myit n hkrum ai, ri n htu n lu ai hpe, dai ni anhte KBC gaw hpung woi kasi kaw mung rawng ai i, n hkungran ai. Ngai gaw ya, hpung up sara galaw 40 jan jan rai sai, hpung ndai mayu ni ri htu n jaw ai hpe ngai galoi n hkungran ya. Dai gaw anhte makam re. Dai majaw ngai hpe ga, daw hpa wa a chye na lam mung, nang dai hpe gaw dai hku galaw ndai hpe n nga, n jaw ai. Hpa majaw, KBC a hkringhtawng makam hta dai hku rawng ai. Dai gaw ordinance re. Bai na dai n hkungran ai kashu kasha ni hpe ma ngai gaw, ndai laman n jaw ai. Ngai sha n anhte mung njang dung ni kadai n jaw ai. Dai ni du hkra anhte na yang ni gaw n jaw ai. Nkau mi gaw lem mat sha re da. Lem mat sha re nga jang gaw nang n jaw ra gaw, da certificate, just certificate nga jang gaw, မွေးစာရင်း ရပြီးပြီလေ၊ မင်း ထပ်ပေးစရာမလိုဘူး။ Ndai gaw, ndai shi hpe sumsing mungdan de sa na lem mat jaw ai n re, kanu yan kawa Hkristan re, ndai ma hpe sumsing mungdan de du lu hkra, woi na matu, sharin na matu kanu yan kawa hpe, anhte gaw, shanhte hpe hpa baw ngu na i, sadi la shangun ai she re. Ya nkau mi gaw, ya ndai ma grai ahkyak ai i dai law tsun ga, ma gaw, ma ni gaw yubak n lu ai, ngu ga, ma ni yubak n lu ai, ngu ai gaw, ngai Chyum laika gaw hti yaw n nga. Ndai hkringhtawng yubak ngu ai gaw, num hte la kanawn ai kaw na lu ai mahkra Adam a yubak lu ai. Ya anhte gaw masha sawn ai, dai mung theology sara ni sawn shapraw ai re. Ma, yubak lu n lu gaw anhte hte n seng ai, Karai Kasang. Ma aten hta si ai ni hte Karai Kasang hte seng ai. Anhte gaw Karai masa, dai. Ga shang ngai gaw tsun ai, ngai gaw hkrai chyam yu ai. Laning mi jan, 2 ning jan re ai. Sara kasha langai mi ngai yu yu ai. Kawa hpe pawt jang, kawa kaw na, telephone kabai, 1 နှစ်ခွဲပဲရှိတယ်နော်။ Pawt ai le. Dai hpe anhte gaw yubak n lu ai, ma ni gaw chyoi pra ai majaw sumsing mungdan e du na ngu gaw, gara gaw သက်သေခံမရှိဘူး။ Chyum laika gaw n rawng, dai gaw Karai Kasang hte seng ai. Karai Kasang shi matsan dum ai i. Dai hku nga jang gaw, ma ni mara n lu ai ngu jang gaw, kanu yan kawa mung n lu sai le. Kanu yan kawa mung n lu ai gaw. Hkringhtawng yubak ngu ai gaw, dai ni anhte KBC ni kam ai gaw lawm ai, original sin. Ma ni hpe anhte makam gaw, sumsing mungdan de shang lu na matu, ahkaw ahkang gun ai, visa shau na, အခွင့်အရေး nga ai ni re ngu nna anhte chye ra. Shi gaw, shinggyim masha gaw, kanu yan kawa, num hte la kaw na n shangai ai masha gaw, sumsing mungdan de gara hku mung n shang ai. Shi gaw masha tai nna, Yesu Hkristu Karai Kasang hpe yin la ai hku na sha tai. Htaw anhte n dang bai hte hkum myit chyai i? Anhte hte bai hte Chyum laika dai hku rawng ai i? Dai majaw ma ni hpe anhte dai daw lai mat jaw ai ngu gaw, Hkristan hku nna dinghku hta kanu yan kawa Hkristan dinghku re. Ya dai hpe she ya jawng hkam mung, dai dai daw lai mat n lu jang gaw, jawng n hkap la ai de bai rai mat sa i? Dai hku re, dai majaw anhte gaw ordinances ngu gaw, Chyum laika hta rawng ai hte hpe galaw ai, dai hpe tsun mayu ai i? Dai gaw, dai lam gaw dai hku rai sa. Bai rai nna, anhte ya nawku hpung hpe up hkang ai lam mung, Chyum laika hte sa ai. Ya ndai, hpa baw ngu na i, ndai nawku hpung nkau mi gaw, hpung hpe up hkang ai lam hpe e, amyu myu nga masum nga ai, anhte hpung masha ni n chye ai, hpung sara ni chye ai, langai mi gaw, ndai episcopo ngu ai, chyawm tari ntsa kaw na up ai. Dai gaw, dai ni episcopo ngu ai ni gaw, nawku hpung hpe hpung up sara ni, bishop ni, cardinal ni, pope ni sha lam woi ai, hpung masha ni hpa n tsun ai, jaw n jaw n tsun ai, ndai hku di ga mung n tsun ai, dai hku. Shanhte ngu ai hku hpung masha ni hkan ra, dai hpe episcopo ngu na tsun ai. Hpung masha ni gaw hkan sha hkan ra. Dai ni gaw ya hpunau Catholic ni mung, jau wa n tsun jang, jau wa sha re, nang hpungga hpung de nanhte n chye ai. Amyu mi gaw Presbyter, Presbyter ngu ai gaw hpung salang ni up ai. Dai ni gaw layman ni, ya nang gaw ni ai ngu jang gaw, Presbyterian ni nga ai, ya, ndai ngai yu ai shaloi gaw, anhte Myitkyina kaw gaw, Hkristu hte ndai AG ni galoi sawt sawt re. Ndai nawku hpung hpe woi awn na up hkang ai shaloi, ndai salang ni, san da ai salang ni sha up ai. Mi gaw, hpung up ni up ai, langai, jau ni gaw langai, Anglican ni gaw ahpoi nga ai. Ya, lawu de na re gaw, ndai hpung salang ni, hpung sara ni n lawm ai. Hpung salang ni up ai, woi ai. Dai ni gaw hpung a ra ai lam hpe dawdan hparan ai, shanhte galaw ai, gara wa hpe hpung shapraw kaw na, galoi hpa galaw na ngu, dai ni sha bawng ai. Hpung masha ni n lawm ai. Bai langai mi gaw congregational ngu ai gaw, dai ni anhte KBC a hpung woi lai. Dai ni gaw anhte gaw hpung shawa lawm ai. Dai majaw anhte gaw congregational ngu ai gaw, hpung sara, hpung tau, anhte hkalup hpung a church polity gaw pastor nga ai, hpung tau nga ai, pastor, deacons, congregation, hpung shawa, ndai masum re. Office gaw lahkawng sha nga ai. Langai gaw hpung up sara a bungli, langai mi gaw hpung tau a bungli. Dai hku lahkawng nga, office gaw lahkawng sha nga. Dai majaw, dai shanhte hkalup sara ninghkring ni tsun ai, pastor provide leadership. Ndai hpung up sara ni gaw ningbaw ningla leadership jaw ra, woi awn ra, woi awn na lead nga ai. Deacons provide servant. Hpung tau ni gaw daw jau ai bungli galaw ra. Congregation provide ndai supporting and consent. Ngu mayu gaw, hpung shawa gaw, dai nawku hpung kaw ra ai ja gumhpraw bungli galaw ra mahkra, sara ni woi awn ai, hpung tau ni daw jau ai kata kaw shang lawm nna, hpa baw galaw ra ai, final decision. Ndai ahkyak ai lam hpe e hpang jahtum final, ndai me bang lu ai gaw, hpung masha ni kaw tawn da, sara ni kaw n rai, hpungtau ni kaw n re, final decision gaw hpung masha ni kaw. Anhte bawng ban lawm ai, dai ni anhte KBC gaw dai rai nga. Nanhte hpungtau ni sha chye ai hku galaw ai, hpung sara ni hkrai chye ai hku galaw, anhte n mai galaw ai. Hpung sara mung shi bungli gaw leadership jaw ra. Wenyi hte seng na, mungga hte seng na, ningbaw ndai gaw ndai hku rai, ndai gaw ndai hku re. Bungli hte seng nna, matsun na, dawdan na gaw hpung masha ni, hpungtau ni gaw daw jau na, hpung masha ni gaw ra ai mahkra madat mara hkan sa nna, consent ngu myit hkrum lawm na, ndai hpung u hpung sara ni masing masa shaw ai hpe myit hkrum ai rai myit hkrum ai, n hkrum jang n hkrum ai. Final decision jaw ra, dai ni dai rai nga, KBC gaw dai hku sa wa. Dai majaw KBC gaw, ndai woi ai shaloi, buga hpung hpe madung dat ai. Buga hpung hpe madung dat ai, hpung woi lai, menu kaw ngai KBC ningbaw galaw shaloi, menu kaw lawm ai. KBC gaw buga hpung ni a magam bungli hta tatut n shang lawm ai sha, magam bungli hta, shanhte hkrai shanhte galu kaba wa na shapan na, lahkawng gaw, buga hpung hta mahta nna, hkum dingnum bawng ring wa na matu woi awn na, dai hku sha tsun ai. Dai majaw anhte gaw ndai hpe e mung chye na hkra tsun ra ai, tsun na lam nga ai i? Ya ndai buga hpung a ndai church autonomy ngu ai, ndai lam hpe anhte gaw loi mi chye na ra, ndai local church autonomy hte ndai lawu de ya ngai tsun ai i, ndai local church autonomy ngu ai gaw, buga hpung gaw makam masham lam, makam masham hte seng ai doctrine hte tatut hkan sa na lam ni hpe dawdan na, galaw gyin la na matu awm dawm ahkaw ahkang nga ai. Hkalup hpung a, dai buga hpung a autonomy ngu gaw, tinang tinang hkam maga hpe tinang galaw la na ahkang nga ai. Dai ni nanhte buga hpung nkau mi hpung masha ni dai n chye ai. Lama mi byin jang gaw, ginwang KBC hte kagat i, tinang galaw la mai ai hpe tinang n galaw ai, dai baw byin ai. Hkalup hpung gaw awm dawm madu up hkang na ahkang lu ai hte, hpung shawa shang lawm ai up hkang ai hpe sharawng ai ni re. Buga hpung shagu tinang nan a masa lai hte Karai masa hte seng nna dawdan lu ai, buga hpung langai mi hpe kaga buga hpung shinggan de na hpa wuhpung wuhpawng e mung n mai hkup ai, ndai gaw hkalup hpung a ndai awm dawm, buga hpung a awm dawm. Ya dai hpe anhte hpung masha ni n chye na ai, ginwang KBC ginjaw na ni mung nkau mi chye na, nkau mi n chye na. Sara kaba langai mi tsun ai gaw, autonomy ngu ai gaw ngai gaw tsun ai, local church kaw sha nga ai, gara ngai le la i, America de, anhte gaw sasana sa ai, hkawt hkan na laika buk ni yawng hpe hti ai shaloi, local church autonomy ngu gaw buga hpung kaw sha nga ai. Dai hku, dai hpe buga hpung masha ni n chye ai. Buga hpung masha ni n chye ai ngu gaw, ginwang ginjaw, KBC gaw, ndai ukchuk ye yan daya hku chye na mat jang he, nang gaw anhte ga li ga law byin jang, ginwang ni hpe hparan shangun, KBC hpe hparan shangun re, dai shaw grai grai shuk mat ai. Ya dai ni dai hku byin ai. Ndai buga hpung a manghkang ngu gaw, buga hpung masha hta lai na hparan lu ai kadai n nga. Dai hku re. Shanhte a mang a, buga hpung ngu ai gaw, rau lu, rau sha ai, rau chye ai, rau mu hkat ai, rau nawku ai, shara mi kaw sha nawku daw jau ai ni hpe buga hpung ngu ai. Dinghku langai hpe, dai gaw hpa baw ra ngu hpe, anhte chye ai. Shinggan ga, hpa hte bung ai i ngu jang gaw, ndai buga hpung gaw, ndai dinghku langai hte bung ai. Dinghku manghkang hpe shinggan kaw na n lu hpre shin ai. Buga hpung mung dai hte maren sha rai ngai maram ai gaw, grai ga law hkat i nhtu hte lam nga timung, myit kaw bai shara gaw mi na hku bai nga. Madu jan madu la mung dai hku re, grai ga law htawng hkat sai jep ya nga masha ni sa je, ya gaw n pawng sana nga i? Ga shawn langai mi tsun da, anhte gaw ndai htinggaw langai mi nga, grai ga law ai, ntsa lu na madu jan hpe kayat, ndai kajan wa gaw, "Hpu ba e, je la law, ya gaw n pawng sai law." Re teng ai i, n pawng sana. Ya gaw myit htum sai ngu ai. Rai timung, shata lahkawng daram rai jang gaw, dai la wa gaw htaw shinggan hku na wa na, madu jan de, dai hku wa jahkrum hkrum re, madu jan mahkrum. Hpang lani gaw dai kahpu ba wa bungli galaw nga yang, shan ahkang wa masha ba na run run re wa. Dai shaloi kahpu gaw dai kajan hpe mu gawt shaloi gaw, nang i, dai hku re, buga hpung gaw gade ga law timung, bai hkrum mai ai. Madu jan madu la mung gade bai hkrum ai. Shinggan kaw na jum magang, ja magang sha re. Shinggan shanhte byin ai manghkang n chye ai. Buga hpung hta e majority and minority ngu nga. Galoi mung anhte gaw congregation re ai majaw, majority ni mung, law malawng re ai ni mung, n law ai ni hpe myit ya ra. Machyoi mi, ya anhte gaw dai shut ai. Anhte malawng maga myit hkrum sai, mayan ni gaw hpa n sai, n re ai. Shan Chyum laika ninghkring ni lachyum hprat da, dai mayan ni hpa baw myit ai ngu hpe, law ai ni myit ya ra ai da, bai hkrum ra. Buga hpung gaw bai hkrum ra, shi hkrai shi hkrum ai. Dai hpe tsun ai, autonomy. Ngai gaw ginwang gaw autonomy nga ai, ngai n mu ai. KBC gaw autonomy nga n nga. Local church kaw sha nga ai i. Dai hpe anhte hpung masha ni chye ra. Ya nkau mi rai nga, hpung sara wa shi yu yang myi sai n htuk ai, hpung tau langai grup nga jang, laika ka ya gaw, laika ka ai sin ai ga ya, KBC gaw sai htu nna shawk hkat ai nga. Nta gade gaw myit n hkrum ai, ginwang de dawk, KBC de dawk, ginwang de gaw dai gara hku re nga, dai gaw na gaw shuk sai. Ndai anhte kamsham ai nawku hpung masha ni gaw, kasa Pawlu tsun ai i, shada shawk hkat na matu, tara hkat na matu n re. Dai kata gaw anhte gaw pri nen ai hku tinang tinang hparan la ra, dai hpe chye ra. Bai na anhte gaw ndai hpa baw ngu na i, ndai nawku hpung a, ndai autonomy sha n rai, anhte hpa baw naw chye ra i, ngu jang gaw, ndai buga hpung a awm dawm ahkang aya hte seng ai Chyum laika npawt ni nga. Anhte gaw Chyum laika gaw hkan ai ngu ai majaw, dai gaw hti yu mu i, ndai biblical foundation, local church hta e, shi gaw ndai tinang tinang lagaw tsap autonomy nga ngu foundation kru ngai hkaja da ai, dai gaw nga ai. Shanhte hpung woi ni hpe shanhte nan lata san la lu ai. Maw, ndai gaw, ginwang kaw na ndai sara wa lang u, KBC kaw na ndai lang u, n mai tsun ai. Shanhte ra ai. Ya nanhte mu na re, hpani hpatin, buga hpung kaw na ndai gaw anhte sara re ngu ai. Dai hpe ginwang ni lata masat ya. Ya anhte gaw ndai amyu hte mungdan gaw gap nga ai re majaw, ndai independence ngu ai hpe nau n lang ai. Ndai, dai gaw, buga hpung ni ndai wa anhte sara tai u ga ngu shanhte nomination galaw, amyu myu galaw wa dai hpe lata san na hkang lu ai. Shinggan kaw na ndai lang u ngu anhte n lang. Kaga ni gaw ndai ra tim n ra tim hkoi dan galaw ya. Nambat lahkawng gaw shanhte a ningbaw ningla ni hpe lata san lu ai. Hpungtau hpung salang ni, kadai gaw dap kau ma, shanhte nan lata na, ginwang kaw na lata na hkang n nga, KBC kaw na lata na hkang n nga. Shanhte a sasana sara ni hpe san da lu ai. This is a biblical foundation. Chyum laika kaw tsun ai hte, yaw, Chyum laika kaw tsun ai majaw tsun taw nga, anhte ndai kaw lai jang gaw manghkang byin ai. Shanhte sasana sara, kadai hpe sasana dat na, buga hpung a lit nga, mali, shanhte dat kasa ni hpe masat, ya, ginwang kasa gaw kadai sa u ga, buga hpung kaw na masat ya n rai jang, ginwang gaw me n lu jaw ai, buga hpung gaw re. Manga gaw, buga hpung a manghkang, hpung kata na manghkang ni hpe shanhte hparan lu ai. Kasa Pawlu gaw shanhte shi dai hku di mu, dai hku di mu n tsun ai. Nanhte hparan i, n dawdan ya le hparan na, shanhte hparan na pyaw lu i. Bai na, kru gaw, shanhte a hkan sa tara rikawp ni hpe shanhte galaw hkan sa lu ai. Chyum laika de dai hku nga, anhte kaga kaw na, ana lang na hpa n mai sa galaw ai. Dai hpe buga hpung ni chye ra ai. Dai n chye jang gaw, lama mi byin jang ginwang KBC, tara rung de shawk hkat, KBC n re. Sanit gaw, Madu a hkang da ai magam bungli mi tsun ai ordinance hpe shanhte galaw ai. Jahtum gaw, kaga buga hpung hte matut mahkai na, kanawn mazum na, Chyum laika ndai wa ga jahkrat ai, shanhte dawdan lu ai. Ya independent rai jang gaw, ya kaga hkan naw nga ai. Ya anhte gaw, KBC a hpung woi gaw buga hpung hpe mahta rai majaw, buga hpung ginwang KBC. Dai kaw na KBC gaw htaw rai majaw, anhte gaw dai hku sa taw ga, dai hpe ma chye na ra. Dai hpe chye na na matu anhte gaw, ndai, hpa baw re na i, ahkaw ahkang, autonomy and freedom, ndai hpe chye ra. Nawku hpung hta gaw, buga hpung hta gaw autonomy nga ai. Bai na, hpung masha langai hkrai gaw freedom of choice ngu nga ai. Rights ngu ai nga ai yaw. Nawku hpung makam masham hta, Chyum laika hta, ngai dai hku galaw sai majaw, dai hku lu la ging ai. There is no right in the Bible. Haven't got in the Bible. Chyum laika gaw n rawng ai. Ya anhte gaw, KBC, ya nawku hpung hta e, ndai masha human rights ngu ai ni shang wa. Ya, Chyum laika langai mi tsun dan na, masu ai, sawt ai myihtoi ni a lam Yesu tsun ai, Mahte laika daw ba 7 kaw, sa na re da, dai, sara, ngai gaw hpa mung galaw sai, nat mung hkyawt sai. Dai ni hpe Yesu tsun ai gaw, "I never knew you." Nanhte hpe ngai galoi mung n chye ai, galoi nat hkyawt ai ngai n chye ai, galoi hpung masha tai ai n chye ai, galoi nye sape tai ai ngai n chye ai. "I never knew you." English ga gaw grai htup ai i, nanhte hpe galoi n chye ai. Dai gaw hpa baw hpe tsun ai i, ngu ai shaloi gaw, ndai lam ni rai nga, ndai Karai Kasang a bungli grai galaw sai gaw, Karai Kasang gaw hpa baw excuse le, sin chye jaw ai le. Karai Kasang a man e ngai gaw dai hku galaw sai, dai hku galaw, ngai hpe mungdan de shadu rit ngu nna tsun na rights မရှိဘူး။ Nawku hpung gaw ngai gaw 50 ning galaw ra ai, galaw sai majaw, ngai hpe ja kachyi jaw ra ai ngu ai rights hpyi na, n nga ai, kadai hpyi kwi ai. Hpung masha ni tsawra myit sha re, Karai Kasang shagrau na sha re. Dai majaw, right ngu ai hpe nawku hpung kaw nawng n mai lang, freedom of choice, lata la na. Nang gaw hpung up sara galaw na majaw nang lata la sai majaw, dai rai sai le. Nang hpe shagrau shagrau na, n shagrau n shagrau na, ya nkau mi gaw dai hku shakyang ai le. Ngai galaw da, nanhte ngai hpe dai hku galaw ai. Right masi bung naw, hpung up sara ni ma, hpungtau ni ma, hpung masha ni, Karai Kasang a man e, lama nang ngarai de dawdan hkrum ai rai yang, nang Karai Kasang hpe nyeng na lam ga hkum mi mung n nga ai, masi bung. Dai hpe chye ra. Dai majaw anhte ndai mungkan ga nawku hpung gaw right, Chyum laika kaw tsun ai hpe nang gaw masha a ahkui aye hku galaw jang gaw, Chyum laika lachyum gaw shai mat sai. Chyum laika lachyum shai ai hte rau, na makam mung shai mat sai. Tsun ai le, "I never knew you." Anhte nat mung hkyawt sai da, lamik kumla mung madun sai da. Rai timung, Yesu ngai nanhte hpe galoi n chye, galoi galaw re n chye. Ahkaw ahkang. Dai majaw, ya anhte gaw ahkaw ahkang hpe, ngai dai hku rai sai majaw, ngai dai hku ahkaw ahkang nga ai. Right e, lu ahkui e. Dai nawku hpung kaw n nga. Dai hku, dai ahkaw ahkang tam ai masha law wa jang, nawku hpung gaw hten da sa re. Anhte kaw gaw freedom of choice mali nga ai da, sara kaba langai mi tsun ai, soul freedom. Na a wenyi asak hte seng nna, ngeye taw ma la, kawng e nai ngan taw ma la, nang dawdan lu ai. Nang dawdan lu ai. Masha, ndai jan naw saw na majaw ngai hkrat ai rai nga, nang dawdan ra. Church freedom, nawku hpung gaw freedom nga. Nawku hpung gaw, si hta e, kadai mi a tsun ai hte maren, nawku hpung, buga hpung mung freedom nga. Gara hku di na ngu nga. Bai na, Bible freedom, ndai gaw Chyum laika hte seng na mung, anhte gaw freedom nga. Nang Chyum laika hpe e, gara hku hpyan la na, ga shawng dai hpawt ngai tsun ai i, ndai hkye hkrang la ai lam gaw sum lu ai ngu na nang hpyan la jang, ngai hpyan la ai. Dai na matu hpyan la lu ai. Nang, rai timung, dai nang hpyan la ai hpe shawa ni hkan ra ai ngu n nga. Ngarai n nga ai ngu nang hpyan la jang, na matu nang hpyan la lu, freedom of choice. Dai hpe tsun ai. Dai majaw nang hpyan la ye, manang wa hpe ga n saw ra. Anhte gaw KBC gaw, Chyum laika langai mi hpe lachyum hpyan na nga shaloi gaw, communal interpretation ngu ai. Yawng Chyum laika makam langai mi hpe yawng myit hkrum n hkrum ai hpe la nna anhte gaw hkan sa. KBC gaw. Dai majaw KBC gaw, ndai hkye hkrang la ai lam sum lu ai, ngu nna yawng myit hkrum da sai re majaw, hkye hkrang la ai lam sum lu ai, Chyum laika gaw grai rawng ai i, madun da. Dai hku sa ra, n sum ai nga jang mung, hpa n ra, nang hkam la na, freedom of choice rai. Rai timung, nang manang wa hpe n mai gunglau ai, dai hpe freedom. Religion freedom ngu gaw, nang gara makam hpung hta lawm na, nang Buddha lawm ma la, anhte gaw dai freedom hpe mung hkungga ai. Rai timung, anhte dai hku sa ra ai, da i. Bai na anhte bai chye ra langai mi gaw, nawku hpung a ndai, hpa baw ngu na i, ndai hku kahta ai ngu, ndai kahta ai ngu gaw, hten loi ai, daw loi ai, fragile ngu gaw, kahta ai. Ndai hpe dawdan shut jang, taw nai dai. Dai majaw, sara kaba ni gaw, fragile freedom ngu na tsun ai, kahta ai. Nang na ya anhte ndai langai mi gaw, ndai autonomy hte hpa baw ngu na i, ndai hpa baw ngu na i, interdependent ngu nga. Nawku hpung gaw, anhte nawku hpung gaw, buga hpung gaw, tinang hkrai shamyen rawng n mai rawng ai, shada shamyet hkat ra. Dai majaw anhte buga hpung shada kanawn ai, ginwang hte kanawn ai, KBC hte matut ai, interdependent, not independent, interdependent. Autonomy ngu ai mung, dai hku re, tinang hkrai shamyen rawng nga na matu n re. Buga hpung kaw nga ai, rai timung, kaga kaw rai jang gaw, anhte gaw ndai shada shamyet ai hku nga ra. Nang, nang hkrai nang autonomy nga ai ngu na, shamyet ai sha, nang n mai nga. Dai hku shamyet hkat ra. Dai ni anhte ginwang KBC gaw dai hku galaw da ai. Buga hpung ni law wa jang, ginwang byin wa ai. Ginwang ni byin wa, law wa jang, KBC byin wa ai. Anhte labaw hpe yu ga lai e, KBC ndai marai sanit kaw na KBC byin ai n re. Nhtan hpung ngu ai, sasana ninghtan hpung ngu ai shawng byin ai. Dai masum byin na, galaw galaw rai jang e, kau ngu she, ja ha za ngu ai ni shamying wa ai, hpa e KBC shamying wa ai. English hku gaw direct, tau shau. Sasana nhtan hpung hpe mung, Kachin Baptist Mission Society, KBC hpe mung, Kachin Baptist Convention, English hku gaw tau shau re. Anhte Jinghpaw gaw ja ha za law ba, hpa mying mying mying, KBC sha re i. Dai majaw, dai ni anhte KBC, ndai ni gaw yawng Chyum laika gaw madun ai sha re. Chyum laika gaw Karai Kasang gaw freedom jaw da i, dai hku nga ai, dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte KBC hkalup hpung a makam gaw, Chyum laika makam re, Chyum laika hte ni ai hku, anhte na makam gaw ngai study galaw, chyum kaja ai nawku hpung re, Chyum laika ga shaka ningnan hte in line byin ai nawku hpung re, Chyum laika gaw hkan sa ai, Chyum laika mungga hpe anhte hpe jaw da ai kasi ningli nga ai. Anhte aten na sai majaw, ya ndai hku hting ai, dai majaw, ndai makam hku sa jang, anhte kadai mung anhte hpe n lu shingdang ai. Ndai makam n nga ai shani chyawm e gaw, anhte gaw KBC ngu ai nga yang nga na, bai na, buga hpung ni mung aye aya nang dai masha ni byin ai zawn le, dai hku byin wa lu ai. Dai majaw anhte gaw, dai ni, Tingkawk hpung masha ni, anhte Myitkyina ginwang ni, anhte na yang ni ngai ya htinggaw 20, 30 kaw na ya masum tsa du ai. Ndai hku sha woi ai. Kaga lak lak la ni ba, ba se ma machyoi bu. KBC makam hte KBC a Chyum laika hpe kam ai mungga, dai sha woi ai. Kaga lak lak lai lai re ai, dai Miwa lusha zawn re n jaw ra ai. Chyum laika jaw u, KBC makam jaw u, KBC hkringhtawng jaw u. Dai ni kaba wa, dai ni Myen mung hta gaw top re, hkang ni mung anhte hpe n dep ai, Myen mung n dep ai, ngai nanhte hpe jahtum hku na, anhte reng ai lam gaw, nanhte sa yu mu i, anhte reng ai, myit masa mung reng ai, hpa mung reng ai, makam mung reng ai, MBC hpe madi shadaw ai mung anhte top re. Ngai ningbaw galaw shaloi gaw, Sara Samsung gaw sen 100 re. Ngai shawng na lang MBC sha, kaga ni gaw, kaga de ndai convention ni 16 daram jawm bang yang, sen 100 n du ai. Dai hpa majaw, anhte makam masham reng ai. Anhte daw lu daw sha na, MBC sa na, lamu si ni nga zawn kam ai. Dai ningbaw ningla ni hpe nang langai, langai, langai. Anhte KBC, ya nang kaw mungdam tawn da ai. Gade sha, shai ai ngu dai wa re. Anhte makam shai ai majaw, anhte a lata amu shai ai. Lama mi nga jang, anhte KBC i, ya mungkan hte anhte chya sai, KBC a makam she re. Chyum laika makam re. Shat sha jang mung, dai hpa lap kayau jang mung, MBC zuphpawng, num kasha ni dai hkaya he tek da ai. Hte u mala sha, shi tek da na, ngai n mai bang la, nang gaw anhte mai bang la i? Shanhte daram n jaw, dai gaw hpa baw makam masham a salawat re. Nanhte du jang, anhte sara kaba ni hpe gaw, dai shatai myan hkra hkra daw ai. Yangon de du jang, sara kaba ni hpa baw tsun ai, saya, hpaw hpe sai kau na law, seng sha matut ai. Reng ai, reng ai yaw. Ngai dai majaw, ngai sarama ja bu hpe zawn nye sarama, sarama e, nanhte MBC gaw ngai mau na zawn re grai byin ai law ngu jang, re nga yang she nga tsun ai. Sara kaba ni hpe lamu si jaw wa lata gaw nga zawn gam ai ngu gaw, MBC naw da. Dai majaw, dai ni ngai jahtum gu tsun ai, anhte KBC makam gaw kaja ai kaw lawm ai. Hpa majaw, Chyum laika hpe kam ai hta jaw ai hku kam ai. Ga shaka dingsa ningnan laika buk, Chyum laika hte in line byin ai laika re ai. Mahkra galaw ai mahkra, Chyum laika matsun ai hku galaw ai nawku hpung re. Dai majaw, ndai hpe anhte gaw, ndai hpa baw ngu na, n kabai kau ga ngu ai le i? N kabai kau ga. Chyum laika hpe shayawm ai masha ni hpe ngai gaw tsun mayu ai, America de. Chyum laika hpe maru mara nga ai ni hpe sara pyi hkum galaw shangun. Tua ကျမ်းစာမှ မယုံတာ။ ကျမ်းစာမယုံတဲ့လူဟာ အသင်းတော်ကို ဘယ်လိုလုပ် ဆရာလုပ်မလဲ။ Myi myu mu yaw nanhte. Dai tsun mayu ai i. Dai majaw, anhte makam hpe dingyang sa ga, ndai hta grau kaba na. Ya anhte gaw, ndai 150 gaw critical point kaw du ai. Makam masham yawm wa, decline byin wa ai aten kaw anhte ang ai. Yaw, dai majaw, anhte akyu hpyi nna, KBC a makam mi na anhte kaji kawa ni, ngai gaw, ngai tsun ai gaw, nye sara ni, ngai hte bungli, KBC kaw bungli galaw ni, galaw dan ai hte re, ngai hpyen na maw bu. Dai majaw KBC makam hta e, ngang ngang tsap nna, ndai hta grau nna galu kaba ai nawku hpung ni tai ga, ngu na, let me be done, but sorry. Chyeju kaba sai, tsawra ai nu wa ni ya ngu de hte shat sha na re. Anhte madu bu ni gaw nta de lawan wan wa na wa sha la saga, poi sa manam ni hte e dat kasa ni gaw lawan de gai hku ya u gaw hkyen na chyalu rai sai. Anhte hkying 11 kaw hpang na re majaw gaw, anhte minit 40 nga laman sha shagun na hku rai ga. Ndai ayai aya rai jang, anhte wora de e hkyen lajang ai ni loi mi ning ra majaw gaw, kalang ta anhte ya, nang gaw anhte manam kasa hte e poi sa manam ni 500 ram sha re, kalang ta anhte shang na re ai. Dai majaw kalang ta rau sha, ngu de hte rau sha wa ga. Bai na tsawra ai nu wa ni, hkabu, shat kawk kaw jaw ai hkabu hpe gun da na, shani hkan e gaw, gaw anhte hkabu tawn da ya ai. Tsi hku lu la ga, machina gaw n lu ai baw hka shi, ya yang hka asan re ai, anhte atsawm sha jen, hka shi hka re ai. Dai majaw, tinang na hkabu, tinang na hka gawm shatai nna, anhte dai ya, mandat shawng ngan e tawn da ai hkabu kaw na bai bang lu, bai bang lu, di ya ga, hkabu hpe gaw anhte shat sha ai loi sha jaw na re ai. Dai majaw gaw, hkabu hpe e hka gawm shatai na, lang ya mi, ngu na mung, tsawra ai nu wa ni hpe e kadun mi shana re, chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai, anhte hpe Hkristu hta makam masham hte kaba rawt wa ga nga ga baw hte, anhte hpe grai hkrak ai hku na sharin mat ya ai sara hpe mung grai chyeju kaba sai. Ya ahkying ten hta anhte hpe chyeju malu masha a matu, anhte sara kaba wa na, chyeju malu masha hte hpawng kyu hpyi ya na ahkying aten re. Kyu hpyi la ga. Galu kaba dik htum ai, jahtum jalai, hpung dagu asak, chyeju Madu Karai Kasang anhte Wa e, na chyeju anhte ntsa e, galu kaba law htam la nga ai. Dai ni gaw Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ndai Myitkyina ginwang hta na buga hpung langai mi rai nga ai, Tingkawk buga hkalup hpung gaw, hpung de ai 75 ning hpring ai hte, nawku hpung hpe woi awn lai mat wa anhte kaji kawa hpung up sara, Dinghkaw hpe myit dum na matu masat htingnu kaba, gawgap da lu ai dingshawn hte chyeju shakawn ai Jubili poi aten rai nga ai. Karai Kasang gaw ndai Tingkawk buga hpung hpe e, hpung woi ni hte hpung masha ni, hpungtau ni hpe ndai ram galu kaba wa hkra woi awn wa ai majaw, nang hpe chyeju dum ai. Shanhte a ap nawng ai lam, shanhte a makam hpe Karai Kasang shangang ya mi. KBC a makam hkridun, hkringhtawng, Chyum laika makam hta ngang ngang matut na tsap nna, ndai hta grau kaba ai mauhpa sasana amu bungli hpe mung, nawku hpai lu mu ga, anhte akyu hpyi ai. Anhte a ningshawng e ap nawng lai wa sai, hpung up sara dingla, anhte hpe e kasi jaw da ai hpung up sara Dinghkaw a nta masha ni hpe mung, Karai Kasang shaman ya mi. Shanhte mung kaji kawa a hpang hkan lu ai dinghku masha ni tai mu ga. Wa Karai Kasang e, dai hte maren, sara kaba Dinghkaw woi awn Karai Kasang mungga, KBC makam hta woi awn kaw hkan nang nna, galu kaba wa ai hpung masha ni hpe mung shaman ya rit, ya matut nang mung, grau nna galu kaba wa ai KBC hkalup makam hta kamsham ngang ngang tsap nna, Hkristu hta grau nna galu kaba wa ai buga hpung tai mun lu na matu shaman ya rit. Mungkan hpe sasana galaw lu ai makau grup yin hpe nhtoi jaw lu ai buga hpung tai mu ga, hpung woi ni hpe shaman ya mi, hpungtau ni hpe atsam chyeju jaw mi, hpung masha ni hpe madat mara na makam masham Karai Kasang jaw ya mi, akyu hpyi ai. Tsawra ai Wa e, ndai ten hta e anhte Myitkyina ginwang, ginjaw a kasa hpawng kaba mung rai nga mali ai, dai na kaw na rai nga ai, du sa na kasa ni yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya rit. Karai Kasang a mungga hte Karai Kasang woi awn ai wenyi shadut ai sasana magam bungli ni hpe Karai Kasang sharawng awng ai hku mungga hte bung pre ai hku tsun bawng ban nna, masing masa jahkrat la lu na chyeju Karai Kasang jaw ya mi. Ndai ginwang ginjaw woi awn ai ningbaw amu madu ni hte staff ni, magam dap hpaw ni yawng hpe Karai Kasang shaman ya rit. Buga hpung de na du sa ai kasa ni nkau mi du sai, nkau mi n du ai, shanhte a ntsa mung Karai Kasang mada mara ya mi. Anhte ginwang a sasana magam bungli hpe chyum mungga hte maren grau nna woi awn sa wa lu na, ginwang ginjaw tai u ga, buga hpung ni hpe zinlum ai KBC a hpung woi lai hta e ngang ngang tsap ai ginwang tai lu na matu mung shaman ya mi. Ya anhte ginwang hta e 4 ning hpring ai majaw, mu-gun masha ningnan lata san ai lam hpe kasa ni bawng ban na re. Karai Kasang shangun ai masha, Karai Kasang sharawng awng ai masha hpe anhte lata la lu na chyeju kasa ni hpe mung, Chyoi pra ai Wenyi atsam chyeju jaw ya mi. Akyu hpyi ai, kasa hpawng dingtup hta Karai Kasang bau sin ya mi. Ya dai ni dai hpawt Karai Kasang mungga hpe anhte chyawm tsun dan lu sai. Chye na la na matu hte matut na mung Chyoi pra ai Wenyi gaw dai mungga hpe sharin ya rit. Bai na dai hpawt anhte hkam la na manap shat, buga hpung hku na daw ai mung anhte hkam la na re, ndai manap shat hpe mung, Karai Kasang hpe ap nawng chyeju shakawn nga ai. anhte hkam la ai ni yawng mung, hkumhkrang hkam kaja sai n-gun nnan, lu la ai lusha she tai u ga, daw jaw daw ya ai buga hpung hpe mung Karai Kasang a lak mi mauhpa chyeju shaman ya mi. Dai ni tup wa ntsa e anhte hpe kabu shangun mi, Yesu a mying ningsang hta akyu hpyi ai Karai Kasang anhte Wa e. Anhte hpe hkye la hkrang la ai Madu Yesu Hkristu a akyu ara, Kawa Karai Kasang tsawra shawa myit kaba, Chyoi pra ai Wenyi a kahkyin gumdin ai, rawt jat galu kaba wa shangun ai, awng dang hkat hkrang ai, ngwi pyaw simsa ai shaman chyeju nlang hte gaw, Tingkawk buga hpung a ntsa e mung, Myitkyina ginwang kasa hpawng a ntsa e mung, dai hpawt Chyum laika sharin ai hta sa du lawng mai, anhte yawng a ntsa e dai shaman ai chyeju, tutnawng anga nga shun ya malit ga law.